ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligan sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Sa gihapon, inimula ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hovera. Biyernes kita karon Agosto 30 tuig 2024. Thank God it's Friday. Sa mga nagapaw na dalakuan karon nga mga balita, Iloilo City Councilor Nick Baron dagin proponer nga dakpo ng individual nga may breeding place ang lamok sa ila lugar. Sa dugang pa nga mga balita, ang mga biktima kag survivor sang nagkapan nga motorbangka dito iya sa may baybayon sa Kaluya Antique nakapauli na. Hibalon taman what's the latest sa sining pito pa ka mga padayon nga missing nga mga sakay sining nagkapan nga motorbangka. Sa dugang pa nga mga balita kagay impormasyon, lalaki nga may diferensya sa lawas or a person with disability ginlutang patay sa iya sining bayaw sa barangay Kabudian, Dueñas, Iloilo. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, pamilya sa nga nagahikog sa banwasang nga Leganes disidido nga ipaidalom sa autopsy examination ang bangkay sa ilang himata bangod sa sining natukiban nga pila sa baba kag hanog sa lawas. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, duha dakop 4 na kapalagyo matapos maktuhan nga nagapangawat sang kable sang telecommunication company sa sulod sang Imbornal sa city proper. Grabe no, pati subong subong ang sinuhutay sa mga buho-buho, mga Imbornal, di ba? Dito sa may distrito sa Haro, ito nagagi man to sa may drainage ka kinutkutan to. Subong iya, bisan na Imbornal, ginasuhot lamang nga makapangnyade. Muni madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon. Sa aton sining pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, kung nawala pa ikaw, makahulog sa imo sining mga entries kag natipo na sa patrol naton. Bombo patrol sa mga kabanuhanan sa mga designated drop-box centers naton. Hindi ka mo magkabalaka kay may chance pa mo sa gihapon nga makahulog sa inyo sining mga entries sa paghulog direkta dire sa broadcast center sa Bombo Radio Iloilo sa may ground floor sa dalan mapa syudad sa Iloilo. Pwede ka mo dira makahulog hingagaw sa inyo siniya nga mga entries kung wala ka mo makatigayon nga makahulog dito iya sa mga drop-box centers sa mga kamanuanan sa palibot sa probinsya sa Iloilo. Kay kada Biyernes ginatipo ni sa aton sining Bombo patrol mo. Kung mga kabumbo naton nagapamangkot ibumbo buwas kami mahulog okay lang basta tubtob lang talas sa 12 sa udto. Kaya mo nang aton sining deadline. Tira lang kutob ang aton sining latid. Sa aton sining mga tagpalamati sa paghulog sa inyo sining mga entry sa for week number 7. Sino ayhan ang mapalaron sining magadaog sang 1,000 ka pesos ka cash, 3 islak milog sanday sino inayhan para sa aton sining consolation prize. Kag sino naman ayhan ang mga maswerte nga magadaog sa aton sining mga major prizes. Third prize 3,000 pesos, second prize 4,000 pesos, kag first prize 5,000 pesos. Inaya sa studio draw sa aton siniya nga market draw dira kita sa may Saraga Public Market kung sa diin napulo dira ang mga baton sang kabugusan sini nga 1,500 pesos nga kang premyo. Ginabugusan ini isang 1,000 pesos nga cash plus 500 pesos nga balor sa gift pack nga sulod pa sa Orocan nga balde. Tuman ang kalipay, kasadya, kag kasya siyahan sa tagsa kabagpanigayon kita sa palengke draw ngang iban sini sa mga kabumbo naton iyado hindi na gani makahulat kag nagapamangkot na. Sa diin naman iya ang aton sini nga masunod nga market draw. So bale buwas dira kita sa may Saraga Public Market kay ang iban sini magluwas nga nalipay ti nga nagapauli nga may dala sini nga premyo.
kag mayara man sang product sampling ang aton sini nga mga sponsor, no? Sponsor naton ang pila ka mga produkto dire ipatilaw sa inyo. O dito na iya sa bahin karon sang Saraga Public Market. Aga pa kita dito buwas ang mga lasais plan ara na kita dito kay amo man ang tiyempo nga mag-set up na dito ang swerte sa palengke Mercado Draw. Lakip na dre mga naton, mga kopdanan naton sa bahin karon iya sang mga produkto nga magahatag sa ila sini iya nga sampling libre ina wa isang bayad. Iban siniti dito niya gani nagapamahaw kay ti kumplito mo. May kape ka na, may pansit kanton ka pa, may tinapay ka pagid. Kumplitos Ricardos na tapos pusarang ka pang makadaog sa cash prize sa mga pahampang sa aton siniyang market draw. Gani mga kabombo naton, ang iban sinibisan malayo-layo, nagapadulong gid, nagahulog iya sa nga ila sinima entries sa aton sini nga market draw at the same time kinasadya kag kinalipay kaupod man sa aton sini nga Bombo News team ang team naton para iya sa palengke draw, no, para nga mag hatag man sa nga kalipay kasadya kag kasya siyahan. May mga video kit challenge kita, may mga damo kita sa pahampang boss. Gani nga walang uwing luhaan. And by the way, sa aton sini nga mga tagpalamati, ang aton sini nga Grand Draw nagahilapit na gid lamang mga kabombo. Kag hindi man lahog-lahog, kagaway nagayampak-yampak ang aton sini nga mga premyo para iya sa aton sini nga Grand Draw. Kung sa din may tatlo nga magabaton sa 5,000 pesos cash. Consolation prize lang na yan aton, 5,000. Sa iba niya, major prize na nila, Bombo Chris. Now, sa aton sinimatag palamati, third prize naton 10,000. Now, second prize naton 15,000. Kag first prize naton 30,000. Ini sa Grand Draw sa 24 areas. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero pang ginahulat mo dira, hindi ka na iya ang kapital mo sini, kapisan gid lamang mo. Now, kapisan gid lamang ang kapital, agod ikaw iya ang mangin madinalagon. Kag sarang nga makaagom, makangkon sa kayunan nga magdaog sang linibo nga cash prizes. So kita sa Saraga Public Market buwas. Kag aton man sini nga studio draw buwas man nga adlaw. Kilala ang tama swerte nga mga tagdaog. Ang detalye sa mga nagapaw na dalakuan ng mga balita kag impormasyon, balikan ta sa paday nga pagpalayag sa Bombo Haray sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7%. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Agosto 30, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, ang Department of National Defense target na makabili ng 40 mga bagong multi-role fighters para huyan sa mas malakas na pagdepensa sa teritoryo ng Pilipinas. Ito hong 1 peso budget ng Office of the Vice President o Vice President malabong mangyari. Ayon yan kay Manila City Representative Joel Cua. Si Police Lieutenant Colonel Joves Penido naman hinamon na maglabas ng matibay na ebidensya sa mga alegasyon nito laban sa organisasyon ng Philippine National Police. Samantala mga kasong perjury at disobedience to summons laban kay Alice Go pinaplansya na ng Senado at target itong maihain sa local court ngayong linggo. Ang Office of the Ombudsman naman naghain ng mga kasong kriminal laban ko na dating Health Secretary Duque at dating Undersecretary ng Department of Budget and Management Christopher Lau. Ang Department of Public Works and Highways Secretary naman na si Bunoan iginiit ang pangailangan ng agarang desilting at dredging operation sa National Capital Region. Abangan din sa ating sports balita mamaya mga kabombo football team ng Pilipinas. Meron na po itong bagong coach. Sa ating balita sa ibayong dagat, bilang ng nasawi sa pananalasa ng bagyong Shanshan sa Japan, sumampa na sa 4 na katao. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Target ng Department of National Defense na makabili ng karagdagan pang mga 40 o 40 na mga multi-role fighters. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Gibot Chodoro, ito'y bahagi ng pagpapalakas ng ahensya sa kapabilidad nito at mas maayos na mabantayan ang teritoryo ng Pilipinas sa gitna pa rin po yan ng tumitinding external aggression mula sa may bansang China. Ayon pa sa kalihim, mas marami ho ito kumpara sa 12 o 12 na mga air assets na inisyal pong tinatarget lamang ng naturang ahensya. Ang pagbubunyag pa nitong si Secretary Chodoro, bukas na ang ahensya para huyan sa pagtanggap ng mga bids mula sa mga prospective supplier ng naturang mga air assets. Ilan sa mga inilatag ng Department of National Defense na mga panuntunan para ho rito ay ang pagkakaroon ng mga financing plan nitong mga prospective bidder para ho sa maayos na bayaran o mas maayos na payment sa mga naturang fighter jets. Sa kabila nito, hindi naman sinabi nitong si Secretary Chodoro kung anong mga modelo ang target na bilhin ng Pilipinas. Kasama na ho dito yung time frame o yung haba ng panahon para ho sa target na pagbili ng mga naturang air assets o mga fighter jets. Pagbubunyag pa ng kalihim ng Department of National Defense, tinitignan na ng ahensya yung mga affordable financing options. Kasama na ho dyan ang pag-utang o posibleng pag-utang mula sa mga private lender at iba pang option. Una nang pinaburan itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang proposal ng militar na bumili ng mga naturang fighter jets para humapalakas ang defense capabilities ng Pilipinas. Para naman sa Philippine Air Force na isa po sa mga bahagi po ng Armed Forces of the Philippines, ikinukonsidera ho nito na bumili ng 12 o 12 mga naturang fighter jets kung saan ang modelong tinitignan ay posibleng ito hong SAAB JAS-39 Gripen, ito ho'y mula sa may bansang Sweden. Gayunpaman, pinag-aaralan din ng Philippine Air Force ang potensyal na pagbili o pagkuha nitong sikat na F-16 o 16 Fighting Falcon mula naman po ito doon sa Estados Unidos. Una na rin ibinahagi nitong si Secretary Teodoro ang naturahong plano sa Kamara de Representantes at umani rin po ito ng mainit na pagtanggap mula sa mga mambabatas. Samantala sa iba pang mga balita, iminungkahi ng Department of National Defense na pagkunan ng pondo para sa mga pensyon naman ng mga military personnel. Ito mga remittances mula yan sa Basis Conversion and Development Authority. Ginawa ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ang naturang panukala sa pagharap nito sa budget briefing ng Kamara. Ayon kay Teodoro, ilaan na lamang ito para yan sa pensyon ng mga militar sa halip na sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Nabatid na nakasaad sa Republic Act 7917 itong Basis Conversion and Development Act of 1992, aabot sa 35% ng naturang remittances ay kinakailang ilaan nga sa modernization program ng Armed Forces of the Philippines.
Paliwanag ng kalihim, 45.6 billion pesos lamang ang allotted budget ng naturang ahensya para yan sa AFP Modernization Program mula pa noong 1993 hanggang ng taong 2022. Katumbas ito ng hindi bababa sa 2 billion pesos taon-taon. Bagamat hindi ani ito kalakihan, ay malaki na rin ang maitutulong nito. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Secretary Teodoro. Military Pension Trust Fund, where I think we have all agreed, Your Honors, that we'll set aside our disposable and alienable lands to a trust fund for the GSIS to manage, to support the retirement needs of our personnel, with the new entrants contributing so that when it matures, it will unload the burden of the national government for continuing appropriations, hopefully reduce the burden. We cannot say totally that it will take over the burden. I mean, that remains to be seen, but at least the burden of servicing pensions will be reduced after it matures as a fund. Yan ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Department of Defense Secretary Gilbert Teodoro. Sa iba pa malalaking usapin, malabo raw hong mangyari ang inirekomenda ng ilan ho sa mga kababayan po natin na ₱1 o ₱1 lamang na budget para sa Office of the Vice President para ho sa taong 2025. Reaksyon nito ni Manila City Congressman Joel Chua kasabay po ng paghirit o mga hirit ng ilang mga kababayan nating bigyan lamang ng ₱1 pondo ang Office of the Vice President na pinamumunuan nitong si Vice President Sara Duterte. Kasunod na rin po yan noong inasal ng ikalawang Pangulo ng Pilipinas noong nakalipas o noong sumalang ang budget ng ahensya sa pagdinig ng Kamara de Representantes. Ayon kay Congressman Joel Chua, kailangang intindihin din ng iba pang mga miyembro o ito hong iba pang mga miyembro o mga empleyado na nasa ilalim ng Office of the Vice President na maaari daw hong maapektuhan lalo nung kanilang sahod sa sandaling gawin ito ng Kongreso o bigyan po ng ₱1 na budget ng Kongreso. Maaarian niyang tapyasan ang hinihinging pondo ng Office of the Vice President, ngunit tiyak na may malaking pondo pa rin na maiiwan magagamit ng Office of the Vice President. Pakinggan po natin ang bahagi po ng pahayag ni Congressman Chua. Well, ako po yung nakikita ko po kasi hindi naman po siguro piso dahil siyempre paano naman po yung mga empleyado ng yung mga maliit na empleyado siguro hindi naman po tama na madamay po sila. Pero may mga item po dito na sa amin pong palagay or sa akin pong palagay ay duplication po ng function. Kagaya po yung mga libreng yung pagbibigay po niya ng ayuda sa mga patay, sa mga burol. Ito naman po, ginagawa rin naman po ito sa DSWD. So siguro mas maganda kung mailagay po ito sa mga tamang ahensya. Nung sa ganun, mapalagaan ng maayos yung mga pundong ito. Samantala, malabo rin daw na pagbigyan ito hong pondong hinihingi ng Office of the Vice President para yan sa kontrobersyal naman na aklat nitong si Vice President Sara Duterte na tinawag na isang kaibigan. Ayon pa rin kay Congressman Chua, ito ho'y malinaw na isang political na aklat at mistulang hindi raw akma yung paksa kumpara sa naging inasal pa rin nitong si Vice President Sara Duterte doon sa naging pagdinig ng Kamara de Representantes. Sa ilalim po ng panukala mga kabombo, mayroon pong 10 milyon na piso o 10 million pesos na pundong gagamitin po sana para humailimbag etong aklat na isang kaibigan. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Congressman Chua. Well, obviously, political propaganda, di ba? So, kaya niya ito ipapublish. Talaga naman, personal at pampolitical propaganda niya. Obvious naman na hindi niya nais talaga kung ano yung nasa loob nito dahil as you see, nakita naman ninyo kung paano siya humarap sa amin. Very antagonistic. So, paano mo naman masasabi na ikaw magtuturo ka bilang isang kaibigan kung ikaw mismo ay hindi naman pala kaibigan? Paliwanag pa rin po yan mga kabombo ng kongresista o kinatawan mula po sa lungsod ng Maynila si Congressman Joel Chua. Samantala, plano ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na palakasin pa itong interagency cooperation o pag-uugnayan ng mga ahensyang pamahalaan na bahagi ng konseho.
Ayon kay Secretary Gilbert Teodoro, kailangang magkaroon ng maayos na kolaborasyon sa mga naturang ahensya mula yan sa national level ng konseho pababa sa mga regional at maging sa mga barangay level. Sa pamamagitan nito, naniniwala si Teodoro na magiging mas masigla at mas mabilis ang pagtugon ng anumang uri o sa anumang uri ng kalamidad na tatama dito sa ating bansa. Inihalimbawa ng kalihim ang dating National Disaster Coordinating Council o NDCC na pinanggalingan umano ng NDRRMC. Sa panahong iyon, aniya, ay mabilis ang koordinasyon sa pagitan ng mga ahensya ng gobyerno, lalo na sa mga cabinet level. Ayon kay Teodoro, nais nilang maibalik ang ganitong koordinasyon at magkaroon ng mas mabilis na decision-making, disaster response and mitigation upang real-time rin ang magiging tugon sa anumang kalamidad. Sa pamamagitan naman ng maayos na ugnayan, aniya, ay agad ding makakapagsagawa ng validation sa mga nakukuhang datos o impormasyon sa mga ground level. Kaugnay niyan, narito ang naging pahayag ni Secretary Gilbert Teodoro. I have noticed since I came back, because perhaps of the mandate of the NDRIMC law, that we need to refine our interdepartment and interagency cooperation down from the regional up to the barangay level. When the old NDCC was existing, coordination was quick between and amongst agencies. And on the cabinet level, we had a good working relationship. So we want to revive that kind of coordination so that even your queries can be validated very easily interagency-wide in the region, and in actual calamities or planning for calamities, which we are doing right now. Anyway, it has done a lot of improvement with DOH, DILG, DOE, DPWH, DSWD. SecRex is very, very proactive. Hinang paliwanag ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro. At ito nga si Secretary Teodoro ang nagsisilbing chair ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Oras natin magkakabombo 13 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga malalaking balita sa oras na ito, muli nang pinapayagan yung mga mangingisda mula dyan sa may probinsya po ng Cavite na sakop ng Region 4A o itong Calabarzon na manguha muli o mag-harvest na itong mga lamang dagat katulad po ng mga tahong at mga tulya o mga shellfish. Ito ho'y matapos na i-anunsyo nitong si Cavite Governor Genvic Remulla na ligtas nang kainin muli at ligtas ng ibenta yung mga shellfish sa naturang probinsya. Ilang linggo po yan mula nang ideklara itong tinatawag na no-catch zone. Dahil po yan sa tumagas na langis mula sa lumubog na MT Terra Nova na umabot mula po dyan sa may probinsya ng Bataan sa Central Luzon hanggang dyan sa may bahagi po ng Cavite, sa bahagi po ng Calabarzon. Ayon kay Governor Remulla, nakausap na nito ang mga opisyal ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at lumalabas anya na ligtas na para ho sa tinatawag na human consumption yung mga lamang dagat, mga shellfish, batay na rin sa magkakasunod na isinagawang confirmatory test na mula ho sa ahensya. Agosto 1 ng taong 2024, noon pong pirmahan nitong si Governor Genvic Remulla, itong Executive Order number 38, Series of 2024. Sa ilalim po nito, idinedeklara ang no-catch zone at no-selling zone sa lahat po ng mga shellfish sa coastal areas ng probinsya ng Cavite. Ito'y dahil na rin doon sa pag-abot ho sa Cavite nitong oil spill o tumagas na langis na mula pa sa may Bataan. Dito, marami hong mga mangingisda, yung mga nawala ng kanilang mga pagkakakitaan. Etong naging anunsyo naman nitong si Governor Remulla ay kasunod na rin ng naunang pag-anunsyo nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong Agosto 28 matapos siyang magtungo doon sa may probinsya ng Cavite para mamahagi o mamigay ng mga cash assistance sa mga mangingisda dyan sa probinsya ng Cavite. Sa naging mensahe noon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., sinabi niyang wala na raw hong oil spill at pwede na muling magpatuloy sa hanap buhay ang mga mangingisda dyan sa naturang probinsya. Tiniyak din nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na iimbestigahang maigi
yung magkakasunod na paglubog nitong mga 3 barko dyan sa may Manila Bay at sinigurong mananagot ang mga responsable o sino pang responsable sa naturang insidente. Samantala mga kabumbok, kahapon po iniulat ng Philippine Coast Guard na nagawa nitong salver team na makapag-ahon ng kabuuan na 232,187 na litro ng langis mula ho sa lumubog na MT Terra Nova sa loob po lamang ng isang araw. Batay sa inilabas na report ng Philippine Coast Guard, na iahon ng salver team ang naturahong volume sa loob po ng isang araw na siphoning operation. Ito ho'y noong Agosto 28. Ito na mga kabumbok Star Nation ang pinakamalaking volume na nasipsip ng salver team na langis sa loob po ng isang araw mula nang simulan ang siphoning operation. Ito ho'y nagsimula noong Agosto 19 ng kasalukuyang taon. Ito rin ang unang pagkakataon na nalagpasan ang dating target na 200,000 na litro ng langis na masipsip kada araw. Sa kasalukuyan, umaabot na sa 806,254 liters ng langis ang nasipsip. Ito ho'y mula doon sa 1.4 million liters na laman ng MT Terra Nova noong ito ho'y lumubog sa Manila Bay na sakop ng barangay o ng bayan ng Limay sa probinsya ng Bataan. Ang naturahong langis ay nanatiling nasa tanker ng naturang barko habang yaon namang nasipsip ng mga langis ay una rin pong dinala para sirain na ng Philippine Coast Guard. Samantala, siniguro ng pamunuan ng Department of Social Welfare and Development na nakahanda silang magpaabot ng tulong sa mga local government units sa Metro Manila na naapektuhan nga ng habagat noong Miyerkules. Kung maalala, inulan ang ilang lugar sa Luzon, lalo na itong Metro Manila dahil yan sa pag-iral ng hanging habagat na nagdulot naman ng mga pagbaha sa naturang lugar. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Social Welfare and Development spokesperson at Assistant Secretary Irene Dumlao, patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang malaman kung kinakailangan nila ng kaukulang tulong. Bukas rin aniya ang ahensya sa lahat ng mga relief augmentation request mula sa mga ito. Tinayakri ni Dumlao na sapat ang relief resources ng Department of Social Welfare and Development para ipamahagi sa mga naapektuhang individual at pamilya. Batay sa datos, sa abot sa 270,540 box ng family food packs ang nakastandby ngayon sa disaster response centers ng ahensya. Aabot rin sa 109.80 million pesos ang halaga naman ng kanilang Quick Response Fund. 19 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Matapos naman ang naging pagsabog o pasabog nitong si Police Lieutenant Colonel Jove Espinido sa ginanap na ikatlong serye nitong House Committee hearing o ito hong ikatlong serye ng pagdinig ng Quad Committee ng mababang kapulungan ng Kongreso laban sa Philippine National Police Organization. Inahamon po ngayon nitong si Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jin Fajardo etong si Lieutenant Colonel Espinido na maglabas ng matibay na ebidensya. Ito'y para ho suportahan yung kanyang mga alegasyon o kanyang mga paratang. Sa naging pagdinig, sinabi nitong si Espinido kasi na ang pambansang pulisya ay siyang pinakamalaking criminal organization o criminal at organized syndicate dito ho sa ating bansa. Paliwanag naman nitong si Colonel Jen Fajardo, hindi nila matukoy kung saan nanggaling ang impormasyon at naging nilalaman ng mga pahayag o testimonya ng kontrobersyal na police official. Gid pa nitong si Colonel Fajardo, kailangang patutuhanan nito ni Espinido dahil buong organisasyon ang kanyang binabanggit at hindi lamang isang opisyal ng pambansang pulisya ng Pilipinas. Sa kabila nito ay tiniyak ng Philippine National Police na nakahanda itong umasiste kay Espinido sa pagkahain ng kaso laban sa mga tiwaling pulis kung may maipapakita itong matibay na mga ebidensya o mga matibay na batayan. Sa alegasyon nitong si Espinido, isang malaking hamon naman sa Philippine National Police na paghusayin ang pagganap sa kanilang tungkulin at kanilang mga mandato upang mapatunayan na hindi totoo o hindi tama ang naunang alegasyon ng naturang police official. Ataw ito, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong mga kasong perjury at disobedience to summons laban kay Alice Go. Abay, pinaplansya na ng Senado at target nga ito na maihain ngayong linggo sa local court. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ni Bombol JC Galvez. Nakahanda na ang mga kasong ihahain ng Senado laban kay dismissed Bamban-Tarlac Mayor Alice Go. Itong tiniyak ni Senator Sherwin Gatchalian sa pulong balitaan ng Senado.
Ayon kay Gatchalian, nakausap na niya si Senate Secretary Renato Bantug at pinaplansya na lamang ang mga detalye ng ihaing kaso laban sa dating alkalde. 2 kaso anyang isasampa laban kay Alice Go o Go Waping. Ito yung mga kasong perjury at disobedience to summons sa ilalim ng revised penal code. Target anya na maihain ito ng mataas na kapulungan sa local court ngayong linggo. Nang matanong ang mambabatas kung posible bang maging batayan ng mga kaso para isyuan ng whole departure order si Go, tugon nito ang mga kaso ay bailable. Sa kabilang banda, kapag nasampa ng kaso ay maaring hilingin ng Senado sa korte na isyuan ng HDO si Go, lalo't ang alkalde ang itinuturong sentro ng mga krimen na may kinalaman sa Philippine Offshore Gaming Operator sa Bamban, Tarlac. Is Secretary Ray at ready na rin i-file yun anytime soon. They're just polishing it. Medyo naging busy lang because of all of these things happening, no? Yung pagdating ni Sheila Go, but ready na rin i-file yun. So 2 cases will be filed, perjury and disobedience, no? Under the revised penal code within the week. I think if I understand it correct, this is a bailable offense, so pwede siyang mag-bail. But pwede rin naman mag-request ang Senado na mag-issue ng o mag-request for a whole departure order depending sa gravity nung kaso niya, no. But pwede rin 'yon i-request ng Senado, lalo na lumalabas na sentro siya sa mga krimen na nangyayari, no. So we can request for that from the courts. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Wanna know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. 23 minutes na makalipas, mga kabombo, ang 12:00 ng katanghalian. Sa iba pang mga malalaking balita, kinumpirma nitong si Ombudsman o Office of the Ombudsman at Ombudsman Samuel Martires na may kasong kriminal na isinampa sa Sandigan Bayan laban itong sina dating Health Secretary Francisco Duque III at dating Assistant Secretary Lloyd Christopher Lau ng Department of Budget and Management na siya pong nagsilbi dati bilang Executive Director ng Procurement Service ng Department of Budget and Management. Ito hong kasong paglabag sa Republic Act No. 3019. Ito ay mas kilala bilang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. May kaugnayan naman sa paglilipat ng 41.464 o 41 billion pesos and 464 million na pondo ng Department of Health sa ilalim ng Procurement Service ng Department of Budget and Management sa pagitan ng Marso at ng Disyembre noong taong 2020. Ito ho yung pagsisimula noon ng pandemya, mga kabombo, na nagsimula mula Marso at kasagsagan na noong Disyembre ng taong 2020. Ayon sa mga prosecutors, ang paglilipat ng pondo ay nagdudulot ng hindi ho nararapat na pinsala sa gobyerno dahil sa 4% o 4% na service fee na siningil ng PSDBM o itong procurement service sa ilalim ng Department of Budget and Management. Gayong pareho po silang nasa ilalim ng ahensya ng gobyerno. Ito ay nagkakalaga ng 1.65 o 1,659 million pesos. Bagamat hindi po nagkakaroon ng inventaryo ng mga supplies and equipment na pangunahin pong requirement sana doon sa transfer ng pera. Nilinaw naman ng Sandigan Bayan na ang kasong graft ay isang bailable offense. Inirekomenda po ng anti-graft body ang 90,000 pesos na piyansa sa bawat akusado. Maalala po ninyo, mga kabombo, na ito hong kontrobersiyang ito ay nag-ugat doon ho sa transfer nitong pondo dahil po yan doon sa pagbili ho ng mga sinasabing maanumalyang pagbili nitong mga face mask at mga face shield noong pagsisimula ho ng pandemya noong 2020, March of 2020. Dito ho ay natuklasan na nagkaroon nga ng transfer ng pondo at yung pong ginamit na presyohan para humakabili ng mga face mask, mga face shield at iba pang mga health equipment
ay overpriced. Batay na rin po yan sa ilang serye ng mga pagdinig na ginawa noon ng mataas at mababang kapulungan ng Kongreso. Samantala, kinumpirma ng Department of Social Welfare Development na mas madalas nang makukuha ng mga senior citizens sa Pilipinas ang kanilang social pension. Ito ay matapos ang inilabas na memorandum circular ng ahensya kung saan ay hindi na pahihintulutan itong semestral payment para yan sa mga pensyon ng mga matatanda. Nakapaloob sa naturang kautusan na maaaring mai-release ang pensyon sa ikalawa at ikatlong bahagi ng buwan. Ayon sa Department of Social Welfare Development, exempted na rin ang buwan ng itong pag-release ng social pension para yan sa mga senior na namamalagi sa mga malalayong lugar. Kabilang na dito ang mga lugar na nasa ilalim naman ng state of calamity o yung mga may lugar o itong mga lugar na may kaso ng armed conflict. Paliwanag ng ahensya, ang social pension ay tulong ng gobyerno para yan sa mga senior citizens sa ilalim naman yan ng Expanded Senior Citizens Act of 2010 at tulong ito para sa pang-araw-araw na mga gastusin at pangailangan ng mga senior citizens dito sa ating bansa. Sa iba pang mga balita, kinumpirma naman ng Anti-Money Laundering Council yung panibago raw na pagpapalawig po ng Court of Appeals doon sa naunang inisyu na freeze order sa mga bank accounts at maging sa mga ari-arian at iba pang mga assets na nasa ilalim ho ng pangalan ng Kingdom of Jesus Christ sa pamagitan po ng founder nito, etong kontrobersyal na pastor, si Apollo Kibuloy. Kahapon ay maalala pong sinabi ng legal counsel ng Kingdom of Jesus Christ na si Attorney Dina Tolentino Fuentes sa isang press conference na ginanap doon sa may lungsod ng Davao sa may bahagi po ng Mindanao na panibagong hakbang ng Commission o ng Court of Appeals na hanggang Pebrero 3 ng susunod na taon eto hong pagpapalawig doon sa freeze order sa mga bank accounts at mga properties nitong si Pastor Kibuloy. Maalala na noong Agosto 5 ng kasalukuyang taon, nang una pong inisyu ng Court of Appeals ang 20 araw o 20 days na freeze order na sa mga ari-arian nitong si Kibuloy. Kabilang na po dito ang Kingdom of Jesus Christ at Swarasug Media Corporation na siya naman pong nag-ooperate dun sa Sunshine Media Network International. Ito ho yung nagsisilbing media arm ng Kingdom of Jesus Christ. Sakop ng freeze order ang 10 mga bank accounts nitong si Pastor Kibuloy, 7 mga real properties, 5 mga motor vehicle at isang aircraft na pagmamaari o nasa ilalim ho ng pangalan ng Kingdom of Jesus Christ. Gayon din ang 47 o 47 na mga bank accounts, 16 na real properties at 16 na motor vehicle, under pa rin po ito sa Kingdom of Jesus Christ. Ang naturang freeze order, mga kabombo Caster Nation, ay hiniling ng Anti-Money Laundering Council na inaprubahan naman po kaagad ng Court of Appeals matapos na makakita ng reasonableng basehan upang paniwalaan na may kaugnayan ng mga naturang bank accounts at mga naturang assets nitong si Kibuloy sa mga illegal na aktibidad at umano'y mga krimen. Gaya po yan ng human trafficking, sexual abuse at maging itong child abuse na sinasabing ginagawa ng Kingdom of Jesus Christ founder. Samantala, nagpadala na ang Philippine Red Cross ng mga kinakailangang pasilidad mula sa kanilang headquarters upang tugunan naman itong pangailangan sa dagdag na dugo sa Baguio City. Ito ay matapos lumitaw nga ang ulat hinggil yan sa pagbaba ng supply ng dugo sa mga ospital sa Baguio nitong mga nakalipas na araw. Habang nananawagan din sila sa publiko na mag-donate ng dugo upang mapunan ang nasabing pangangailangan nito. Kabilang sa hakbang ng Philippine Red Cross ang pamahagi ng 20 bags ng dugo sa pamamagitan niyan ng Philippine Red Cross Baguio Chapter at magpapadala pa ng karagdagang supply sa mga susunod na araw kung kakailanganin. Sa mga susunod na araw naman ay magasagawa na rin ng pagkolekta ng donasyong dugo mula yan sa mga qualified donors. Ayon kay Philippine Red Cross Chairman at Chief Executive Officer Richard Gordon, hindi dapat mabahala ang publiko dahil palaging may dugo sa Red Cross at ang blood drive ay tumutulong naman sa pagpapanatili ng sapat na supply nito. Gayunpaman, ang pagtaas ng kaso naman ng dengue na kailangan ng blood transfusion ay nagpapahiwatig ng agarang pangailangan na magtipon ng maraming tao upang hindi agad maubos ang stock ng dugo. Kaya naman, hinikayat ang lahat na samantalahin itong pagkakataon na tumulong sa ating mga kababayan sa kanilang oras ng pangangailangan.
Ang donasyong dugo nga ay hindi lamang umano makatutulong sa mga pasyenteng may dengue, kundi pati na rin doon ho sa may mga pasyenteng may leukemia, cancer at mga sumasailalim na sa dialysis. Sinabi naman ni Philippine Red Cross Secretary General Dr. Gwen Pang, ang kanilang blood bank sa Baguio ay may kapasidad na 600 bags ng dugo. Ginagawa na umano nila ang lahat na upang madagdagan pa ng supply ng dugo sa mga ospital at iba pang pasilidad doon. Ang Philippine Red Cross Baguio Chapter ay patuloy na nakikipag-ugnay naman sa mga lokal na pamahalaan ng Baguio City at iba pang pribadong individual para sa mga donasyon ng kinakailangang dugo. Meron na lamang po tayong 28 minutes bago sumapit ang 1:00 ng hapon, mga kabombo. Binabantayan na raw ng Bureau of Customs at ng Department of Agriculture itong posibilidad ng pananamantala nitong mga traders ngayon pong Burr Month upang magpuslit muli ng mga produkto, maraming mga produkto dito ho sa Pilipinas. Ayon sa Bureau of Customs, maaari pong gamitin nitong mga smugglers o mga nagpupuslit ng mga produkto ang mga puerto o mga pantalan para yan ipasok ang kanilang mga produkto nang hindi po pinapadaan sa maayos at sa legal na paraan. Dahil rito, kailangan umano ang paghihigpit o mahigpit na pagbabantay sa mga puerto at mga pantalan upang masawata o mapatigil yung ilegal na pagpasok ng mga produkto na nananamantala naman sa mataas na demand kapag sumasapit ang holiday season o pagsapit yan ng Burr Month hanggang sa pagtatapos na po ng holiday season. Kabilang sa mga binabantayan dito ay yung mga agricultural products na madalas din pong bilhin tuwing sumasapit ang holiday season kung saan sa mga nauna pong mga araw, mga linggo at mga buwan ay nagkaroon na ng dagsaan dahil pa rin po dito sa sinasabing smuggling o pagpupuslit nito mga agricultural products galing po sa iba't ibang mga bansa. Katulad po yan ng China at iba pang mga bansa papasok sa mga puerto dito sa Pilipinas. Hinihigpitan na rin ng dalawang ahensya ang pagbisitang ginagawa sa mga pantalan upang masuri at masiguro o siguraduhin ang mga puwapasok na shipment dito sa Pilipinas ay may kaukulang mga lisensya. Katulad po ng nauyan nangyari ng mga nakalipas na araw kung saan ay natunton ng Department of Agriculture at ng Bureau of Customs etong tatlong mga container na naglalaman ng mga puting sibuyas dito ho sa National Capital Region at sinasabing ang mga puting sibuyas na ito ay galing sa ibang mga bansa ipinuslit nang hindi po dumadaan sa tamang paraan at wala pong kaukulang mga lisensya. Iginiit ng Department of Public Works and Highways ang pangangailangan ng agarang maisagawa nga itong desilting at dredging operations sa maraming katubigan dito ho sa Metro Manila at upang maiwasan nga itong labis-lapis na pagbaha sa mga kalungsuran. Sa isinagawang pagdinig ng Kamara para yan sa 2025 budget ng Department of Public Works and Highways, natanong si Secretary Manuel Bunoan kung paano ang pinakamainam na paraan na dapat gawin upang maiwasan itong malawakang pagbaha tulad na lamang ng nangyari netong nakalipas na buwan ng Hulyo. Ayon sa kalihim, kailangan ng mapunduhan itong mga desilting at dredging operations na dati nang inirekomenda ng ahensya upang makapagsagawa na ng kaagad at masustine itong mga isinasagawang operasyon. Kasama rin anya dito ay ang pondo para yan sa maintenance at repair nitong mga dredging at desilting equipment na ginagamit ng kanilang ahensya kung saan ang ilan dito ay umaabot na ng ilang taon ng tanda. Inirekomenda rin ng kalihim na unahing hukayin at linisin ang mga katubigan sa na malalapit ho sa mga pumping station sa rehiyon na silang nagpapabagal naman sa daloy ng tubig palabas sa mga lagusan itong mga tamang daluyan ng tubig. Ipinagdiinan din ng kalihim na ang gobyerno na mismo ang gagawa na sa operasyon at huwag nang iasa pa sa mga kontraktor. Ito'y upang matutukan aniya ang lahat ng issue at aspeto ng gagawing operasyon. Kaugnay niyan, narito ang naging bahayag ni Secretary Bunoan. Dredging and the desilting program na pinaplano po namin sa department, gusto sana namin that it will be mostly undertaken by administration. Sa amin na po ang gagawa para lahat matutukan kung ano yung priority projects na gagawin. And this is why we are incorporating in our proposal, sana po, yung funds for
the repair and rehabilitation of existing equipment, dredging equipment of the department, and plus, if we have also incorporated some funds for the procurement of new equipment po. Para yun ang gagamitin namin para sa desilting. And certainly, I think dito sa Metro Manila, we need to dredge and desilt, particularly yung mga tributaries that lead to the pumping stations po. Kasi they are also silted. Yun po ang kailangan namin programa. And a lot of this will have to be addressed immediately po yung pag-desilt and dredge of the tributaries, main tributary. Muli ring iginiit ng kalihim na kailangan ng ma-upgrade itong mga drainage system sa kabuuan ng Metro Manila. Ayon ho sa kalihim, mahigit 50 taon lang nagawa itong mga drainage system sa Metro Manila at halos wala ng kakayahan upang hawakan ang napakaraming tubig na pumapasok sa mga ito, lalo na tuwing may malalakas na pag-ulan. Sa katunayan, ang internal drainage system sa Metro Manila ay 70% ng heavily silted o labis na buntunan ng mga basura at mga lupa, kaya't halos 30% na lamang nito ng kasalukuyan ay gumagana. Kaugnay niya, narito pa ang paliwanag ni Secretary Manuel Bunoan. Kuwan po namin dito kasi sa internal sa Manila, Metro Manila area, dito sa Metro Manila area, we have noted po that the internal drainage of Metro Manila was constructed way back 50 years ago. And ito po yung, because of the developments in Metro Manila, the existing drainage system in Metro Manila is no longer adequate to kuwan yung internal flood waters that will go to the pumping stations. It has to be upgraded. For one thing is, ang kwan po natin dito, there was already a study that was made by the Japanese government, technical assistance from the Japanese government, na yung internal drainage system of Metro Manila is already 70% silted. So it is working only 30% efficient. So this is the reason why the conveyance of the internal flood waters in Metro Manila takes some time actually before it reaches into the tributaries and pump out in the pumping stations. Yun lang po ang paano. Para sa taong 2025, ang Department of Public Works and Highways ay humihilinga ng kabuang 900 billion pesos na budget. Mas maliit naman kumpara yan sa 997.9 billion pesos na budget allocation sa ilalim yan ng 2024 General Appropriations Act. Sa iba pang mga balita, suportado naman itong si Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang panukalang pagtatayo ng panibagong libingan ng mga bayani at ito ho'y itatayo doon sa Mindanao. Sa naging pagdinig ng budget ng Defense Department para ho sa 2025, tinanong nitong si Zamboanga Sibugay 1st District Representative Wilter Palma etong si Secretary Teodoro ukol sa panibagong libingan ng mga bayani sa naturang rehiyon. Ang katwiran nitong kongresista, masyadong malayo raw ang libingan ng mga bayani dito sa Metro Manila kung dadalhin pa rito ang labi ng mga natatanging personalidad o mga bayani katulad po ng mga general na namatay habang naroon sila sa kanilang tahanan doon sa may Mindanao upang ilibing lamang sila sa libingan ng mga bayani dyan sa may Taguig City. Mainam lamang anya na magkaroon din ng libingan ng mga bayani doon sa Mindanao upang doon na lamang ihimlay ang mga bayaning namaya pa roon. Mahirap din anya na kailangan pang magtungo sa National Capital Region ang mga taga Mindanao na pamilya ng mga bayaning inilibing dito para lamang bisitahin ang kanilang mga napayapang mahal sa buhay. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag nitong si Congressman Palma. Libingan ng mga bayani for Mindanao. The Ecozone of Zamboanga promised to allocate 20 hectares out of their area there. I just want to solicit from your end regarding the libingan ng mga bayani for Mindanao, particularly to be placed in Zamboanga City. Yeah, because Mr. Secretary, while some officers, even retired generals, are already staying in that area because the intermarriage na. So it would be hard for the family to have their loved ones or visit here in Manila. So we might as well put up one libingan ng mga bayani for Mindanao.
Ayon naman kay Defense Secretary Teodoro, mainam na magkaroon din ng panibagong libingan ng mga bayani sa Mindanao basta't mayroon lamang daw itong pondo o yung operating expenses fund para ho sa regular nitong pagkakamentene katulad ng ginagawa dyan sa libingan ng mga bayani sa may Taguig City. Inirekomenda rin ng kalihim na pumili muna ng tinatawag na historical site upang doon po ilagay ang libingan ng mga bayani bilang pagkilala at pagpapahalaga sa mga bayaning ililibing dito. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag nitong si Secretary Teodoro. Your Honor, we have no objection to the notion just as long as there is also an MOOE component para hindi mapabayaan pag na-segregate. If there's an MOOE component, so we can maintain the libingan in an honorable state to honor the remains of the veterans, then there should be no problem, Your Honor. If it could not only be collocated in an eco zone, but if it could be collocated with a historical area where we can make it into a military shrine and a libingan, which will serve both purposes. I think it would be more viable and better. O narito mga kabombo ay nagkaroon na po ng panukala sa mababang kapulangan ng Kongreso na panibagong panukalang batas ukol ho rito sa pagtatayo ng panibagong libingan ng mga bayani doon sa may bahagi ng Mindanao at ito ho'y yung panukala ay galing mismo kay Congressman Palma ng Zamboanga, Sibugay. Samantala sa iba pang mga balita sa oras na ito, kinasuhan na ng pulisya ang mga naarestong individual na sangkot o mano sa scamming activities sa Cavite. Malalang kahapon ay naresto ng mga tauhan ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang 19 na individual na sangkot umano sa mga scamming activities at voice phishing dyan ho sa naturang lalawigan. Ayon sa Philippine National Police, kabilang sa kanilang naaresto ay 2 vlogger na sa kinasan itong operasyon sa bisa yan ng warrant to search, seize and examine data na inisyo naman ng korte. Na-recover ng mga otoridad ng mga SIM cards, mobile devices, laptops, assorted banks documents, ledgers at scripts na ginagamit ng kanilang ginagamit ho ng mga scammers sa kanilang mga modus operandi. Paliwanag ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, ang itong phishing scam ay isang fraudulent practice na kung saan ay tinatawagan naman ng mga scammer ang kanilang mga biktima. Amang ito ay nagpapakilala bilang mga kinatawan ng bangko upang kumbinsihin ang kanilang target na i-update ang kanilang mga lumang card at ibahagi at ibigay itong kanilang mga detalye ng kanilang mga bank account. Ito ay kinabibilangan ng numero ng mga credit card pati na ang kanilang mga password na ginagamit. Sa pamamagitan nito, ginagamit naman ng scammers ang nakuhang impormasyon para ma-access ang naturang mga bank account at makakuha ng pera sa kanilang mga biktima. Naharap nga sa kasong paglabag sa Republic Act 12010 o itong Anti-Financial Account Scamming Act. Itong mga suspect pati na rin sa Republic Act 8484, itong Access Device Regulation Act of 1998, Republic Act 10173 o itong Data Privacy Act of 2012 at Republic Act 10175, itong Cybercrime Prevention Act. Samantala sa iba pang mga balita mga kabombo, itinalagan nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Joseph Francisco Ortega bilang bagong chairperson ng National Youth Commission. Sinabi ng Presidential Communications Office na ang pagtatalaga kay Ortega ay bahagi po ng pangako ng administrasyon o Administrasyong Marcos na palakasin ang mga kabataang Pilipino at tiyakin na maririnig ang kanilang boses sa pinakamataas na antas ng pamamahala. Kumpiyansa ang Pangulo na sa magandang background nitong si Ortega sa turismo at youth advocacy ay mapapangasiwaan nito ang mahusay ang National Youth Council sa misyon nitong magpatupad ng mga patakaran na magsusulong sa kapakanan at pagunlad ng mga kabataang Pilipino sa buong bansa. Bagong appointment sa naturang komisyon, etong si Commissioner Ortega ay nagsilbing Regional Director ng Department of Tourism sa Region 1 o sa may Ilocos Region mula pa noong 2019. Siya pong kinikilala mga kabombo na pinakabatang Regional Director ng Department of Tourism. Samantala, itinalaga naman ng Pangulo itong si Carl Joseph Legaspi na Director sa House of Representatives bilang ikalawang Commissioner at Large ng National Youth Commission.
Tala nasabat ng Bureau of Customs sa pakikipagtulungan na rin ng Department of Agriculture itong pagpasok ng mga agricultural products na walang clearance. Naharang mga ito sa Manila International Container Port matapos malaman na hindi rin sakop ng kinakailangang import sanitary clearance mula sa Bureau of Plant and Industry. Ayon sa Bureau of Customs, labag sa batas ang pag-angkat ng produktong agrikulturang ito, alinsunod na rin yan sa umiiral na batas dito sa bansa. Maaari kasing makapagpasok ito ng mga peste o ibang problema sa mga sarili nating pananim kung hindi dadaan sa kaukulang inspeksyon. Ang illegal shipment na ito ay sinasabing nagmula sa Thailand na binubuo naman ng 3,200 na box ng sariwang dalandan na nagkakahalaga umano ng 8.4 million pesos. Maging ang mga karne, itlog at iba pang produkto ay hindi rin pinahihintulutang makapasok sa bansa kung walang sapat na pag-usuri ng mga kaukulang ahensya. Meron na lamang tayong 15 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The Time Check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, darating na po sa Pilipinas ang kabuang 750,000 na dose ng pentavalent vaccine sa susunod na linggo. Ang mga naturang bakuna ay magagamit kontra sa sakit na pertussis, nakakahawang bacterial disease na kadalasan pong nakikitaan ng mga sintomas na katulad po ng lagnat, ubo, sipon at iba pa. Ayon naman sa Department of Health, una nang dumating sa Pilipinas ang kabuang 500,000 dose o 500,000 dose ng naturang bakuna at kasalukuyan ng nasa mga cold storage facilities. Inaayos na lamang daw ang mga dokumento para sa tuluyang distribusyon sa mga health centers sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Samantala, iniulat naman ng Department of Health na downtrend na yung mga kaso ng naturang sakit. Batay sa monitoring ng ahensya, umaabot na lamang sa 77 o 77 pertussis cases ang naitala mula noong July 21 hanggang August 3 at tuluyan din itong bumaba sa 19 noong pong August 4 hanggang Agosto 17. Sa kabila nito, nanatili pa ring mataas ang kabuang kasong naitala ng bansa. Mula noong January 2024 hanggang ngayong buwan ay umaabot na raw sa 3,827 mga naitalang kaso ng pertussis. 13 times o 13 beses na mas mataas kumpara sa 291 cases lamang na naitala sa parehong panahon noon pong nakalipas na taon. Samantala, sa iba pang mga update kaugnay pa rin po dito, kinumpirma rin ng Department of Health na bumaba na ang bilang ng mga individual na nahahawaan ng sakit na pertussis. Ayon naman kay Health Secretary Ted Herbosa, nakapagtala na lamang ang ahensya ng hanggang sa 50 kaso ng pertussis kada linggo. Mas mababang naturang bilang kumpara ho sa nitalang 300 o 300 kaso kada linggo noon pong buwan ng Abril. Batay ho sa datos, nakapagtala ang ahensya ng 131 na kaso ng pertussis mula July 7 hanggang July 20. Aabot naman sa 77 na kaso noong July 21 hanggang August 3 at 19 cases mula ho noong Agosto 4. Paliwanag po ng ahensya, resulta ito ng kanilang isinagawang routinary vaccination sa iba't ibang lalawigan sa bansa. Sa ngayon, 4 na rehiyon ang nakitaan po ng pagtaas ng kaso ng nasabing sakit. Ito ho yung Cagayan Valley, Metro Manila, Western Visayas at maging ang Davao Region. Samantala, abot sa mahigit 300 na magsasaka mula sa lalawigan ng Nueva Ecija ang makikinabang naman sa pasilidad at tulong pinansyal na ipinagkaloob ng Department of Agriculture. Ito nagkakalaga ng aabot sa 135.8 million pesos na ipinamahagi sa 2 lugar sa naturang lalawigan. Nanguna sa programa si Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. na kung saan ipinamahagi nito ang ilan sa mga pangunahing pangailangan nitong mga magsasaka sa naturang lalawigan. Kabilang sa mga ito ang rice mill at dryer na layong mapalakas nga ang kapasidad at kakayahan ng mga magsasaka doon. Abot naman sa 13 million pesos ang inilaan ng Department of Agriculture Region Field Office 3 bilang tulong sa kanila. Paliwanag ng ahensya, ang mga pasilidad na kanilang ipinagkaloob ay mula naman sa PhilMec, nakatuwang ng ahensya sa ilalim ng Rice Competitiveness and Enhanced Fund Mechanization Program. Sa iba pang mga balita, umalis na ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa kontrata nito sa supplier ng kontrobersyal na National ID. Sinabi ni Finance Secretary Ralph Recto na bilang monetary board member, ang desisyon ay dahil sa hindi pag-comply nitong supplier sa nakasaad doon sa kanilang pinirmahang kontrata. Nagpahayag naman ng suporta ang Philippine Statistics Authority sa naging pasya ng Bangko Sentral ng Pilipinas.
paglilinaw ho ng Philippine Statistics Authority na magpapatuloy pa rin ang pag-i-issue nitong mga national ID. Pinayuhan din ng naturang ahensya ang publiko na bukod sa physical na ID ay maaari din pong madownload daw ang naturang ID sa ibang mga paraan o ibang mga format. Samantala, sinusubaybayan ng pamunuan ng Department of Agriculture Region 9 ang lahat ng mga proyekto at mga asosasyon na napiling asosasyon nga sa ilalim ng Special Area for Agricultural Development Program. Ang naturang programa ay pinatupad sa iba't ibang lugar sa Zamboanga Peninsula ayon yan sa naturang ahensya. Personal na nagtungo ang mga tauhan ng naturang ahensya sa bayan ng Sibutad sa lalawigan ng Zamboanga del Norte para suriin ang kanilang proyekto. Sa naging pahayag nito ay kanilang kinilala ang halaga ng mga buyer ng mga produkto nang sa gayon ay makamit nila o makamit nga itong nilalayo ng naturang programa. Nakapaloob sa programa ang iba't ibang unit kabilang na dito ang Social Preparation and Program Management, Food Production and Livelihood, Marketing Assistance and Enterprise Development at maging ang Information Technology and Database Development. Meron na lamang tayong 9 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Kuha pa tayo ng mga dagdag na development. Dakuan po natin dyan sa may bahagi po ng Mindanao, mga kabombo. Itong si puganteng pastor na si Pastor Apollo Kibuloy, hinamon po nitong si dating Senator Manny Pacquiao na sumuko na sa mga otoridad. May update po dito ang Bombo Radio General Santos. Kung matapang ang puganteng si Pastor Apollo Kibuloy, kinakailangan na sumuko siya sa otoridad. Ito ang sinabi ni dating Senador Manny Pacquiao sa isang exclusive interview ng Bombo Radio Gensan. Anya na kung walang kasalanan si Kibuloy, kailangan niyang harapin at sagutin ang akusasyon laban sa kanya. Matatandaan na nahaharap sa kasong human trafficking at sexual abuse ang nasabing pastor. Dagdag pa nito na kahit kailan ay hindi naging tama na pinagtataguan ang gobyerno ng Pilipinas. Kung totoong nasa Panginoon ka, hindi ka matatakot, hindi ka magtatago. Kung yung mga disipulo ng Jesus Christ, hindi nga dapat harapin niya yun kung ano yung para patunayan niya sa sarili niya wala siyang kasalanan. Sumuko na siya para kasi maraming tao na apektuhan eh. Maraming tao ang nadadamay na harapin niya. Na kung totoo siyang man of God. Okay. Diba? Kung totoo siyang man of God, harapin niya. Yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Gensan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Nova Juma. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ito hong Bicol Region nakapagtala ng 78% na pagtaas sa kaso ng mga dengue. Siyam naman ang binawian ng buhay simula Enero hanggang Agosto. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Bombo Radio Legazpi. Nakapagtala ng pagtaas ng dengue cases ang Bicol Region sa unang 8 buwan ng taon na ayon kay Department of Health Bicol for Health Development Medical Officer 3 Mildred Tianes sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na simula Enero 1 hanggang Agosto 17 ay nakapagtala na ng nasa 1,386 cases ng dengue na mas mataas ng 78% kumpara sa nakalipas na taon na nilinaw rin ng opisyal na ang naturang tala ay mula lamang sa Sentinel Hospitals at hindi pa kasama ang mga nagpakonsulta sa mga pribadong ospital. Sa kaparehong panahon rin ay nakapagtala ng 9 na dengue-related death. Sa kabila nito, sinabi ni Tianes na hindi naman dapat mabahala ang publiko dahil noong nakalipas na 2023 ay nakaranas ng El Nino kaya mababa ang naitalang kaso ng sakit. Dagdag pa nito na hindi naman kinakailangan na magdeklara ng outbreak dahil kontrolado pa ang sitwasyon. Samantala, nagpaalala pa rin ng opisyal na kinakailangan na mag-ingat ng publiko at siguraduhing nalilinisan ang mga posibleng pinamumugaran ng lamok. Yung same na week po natin, last 6 na cases, samantalang ngayon po na 2024, umakyat na po siya sa 64, ngayon lang po na week. So pag kinumpare niyo po yung last year saka ngayon na taon, may 78% po siya na increase. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report.
Sa ating police report, pasintabi po muna sa mga nanananghalian sa oras na ito. Isa pong lalaki sa may Iloilo patay matapos pong walang habas na pinagtataga ng kanyang sariling kapatid. May nakuang report po dito ang Bombo Radio Iloilo. Patay ang isang lalaki matapos walang habas na pinagtataga ng sarili niyang kuya sa barangay Abilay, Maasin, Iloilo. Ang biktima ay si Julian Montefrio, 46 anyos, habang suspect naman ay si Teddy Montefrio, 52 anyos, pawang residente ng nasabing lugar. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na naginuman ang magkapatid at nang umuwi ang mga ito sa kanilang bahay, nagtalo ang mga ito. Ayon kay Solis, kumuha ng itaka ang nakakatandang kapatid at tinaga ang kanyang bunsong kapatid. Nagtamo naman ang biktima ng sugat sa dalawang kamay at sa leeg na siyang dahilan ng kanyang pagkamatay. Sumuko naman ang suspect sa mga pulis, dala ang 25 pulgadang itaka na ginamit ito sa krimen. Sa ngayon, hinihintay pa ng mga otoridad ang desisyon ng pamilya kung magsasampa sila ng kaso sa suspect. Nagkaroon ng konfrontasyon at misunderstanding between sa magkapatid at nakainom po sila. That's why na taga po ng kapatid ang kanyang younger brother at nagresulta ito sa pagkamatay ng younger brother. Kung ganun yung ugali mo na hindi mo kaya i-control yung iyong sarili kung ikaw ay nakainom, dapat hindi ka na mag-inom para hindi ka maka-cause ng kung anong mga krimen or makaabala sa iba. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Echanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo ka Star Nation, bago po ang ating Horacio Emperata, muli kayo po aming iniimbitahan at inaanyayahan na maliban po sa Bombo Radio Philippines News Center Makati, maaari din po ninyong matunghayan ng ating 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po yan ang ating napakaraming mga social media accounts. Pwede po ninyong subaybayan, pwede po kayong mag-subscribe, pwede po ninyong i-follow ang ating pong Facebook page. Pwede rin po ang ating TikTok account, maging ang ating YouTube channel. At eto, pwede po ninyong i-download ang ating Bombo mobile app. Pwede po kayong makinig po dyan sa download. Pwede po ninyong gamitin ang Google App Store o kung hindi naman, pwede pong gamitin ang Apple App Store. Para ho sa karagdagan pang mga pagbabalita at iba pang mga mahahalagang impormasyon, tutok lamang po at sundan ang ating po mga istasyon sa probinsya. Diyan sa may bahagi po ng Mindanao, mga kabombo, nariyan po ang ating mga provincial station katulad po ng Bombo Radio Iloilo. O diyan sa may bahagi po ng Visayas, I should say, nariyan po ang ating Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, ang Bombo Radio Cebu, maging ang ating Bombo Radio Rojas, Bombo Radio Calibo, at maging ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo, sa pagkakataong ito, sama-sama tayong manalangin ng Horacio Emperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy.
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Na sa hapon, balik na diri sa pagpangalagad sa bombohan ay isod sa gihapon. Kapunin mo Bombo Chama Blanco Hovera. Imbokada nga report sa gihapon na mga pamaagi agod nga makombat naton ang dengue hemorrhagic fever. Kasunod man sa pagdeklarar sa state of calamity diri sa bahin sang syudad sa Iloilo, inaduso karon ni Iloilo City Councilor Nick Baronda nga dakpon ang mga individual nga may matukiban nga may nag-sister nga breeding place ang lamok sa iya sa lugar or mas mayo kung pamultahon ini siya. No, ini para iyang makumpel ang mga pumuluyo nga magpanglimpyo sa ilang sining maugsaran. Dugang sining detalye, check nato ng follow-up report diri ni Bombo Angel Tan direktamente karon sa may Iloilo City Council. Jel, sa report, please come in. Nagapropose diri Bombo Cham ang chairman o former chairman sa Committee on Health sa bahin sa Iloilo City Council nga dapat hatagan sang penalty ang mga individual nga madakpan nga may breeding place sang lamok sa iya abi o kung saan da abi nga lugar. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Erminico Baronda, former chairman sa nasambit nga komitiba o kung sang Committee on Health, Sanitation and Health Services, iring pahayag nga madamo na sang pamaagi nga pagpaninlo 4 o'clock habit ang for S Bombo Cham nga habit. Pero sa gihapon madamo ang abi kaso sang dengue kag isa gid diri sa ginaproblemahan ang breeding cases sang mga lamok. So diri sa konsihal nga ang ginalantaw diri nga isa sa mga dapat obrahon or dapat questionon ano sini ang obrahon sang city government para ma-encourage ang mga pumuluyo nga wala nagapaninlo nga magpaninlo Bombo Cham. Kay based on his observation sang sadto head pa lang siya sang City Health Office sang miara sila conference sa may Singapore kuno nga isa sa mga abi patakaran dito sa may Singapore nga ang mga wala nagapaninlo miara ini sila sang penalty. Rason nga gin refer or gin hambal niya sa Committee on Health nga tigakapot subong si Councilor Alan Zaldivar nga tun-an ang iya abi nga gin-propose Bombo Cham nga paghatag sang penalty either community service man ini siya sa mga pumuluyo nga mabalaan abi nga may mga breeding places so kung wala nagapaninlo Bombo Cham sa gipamangkot diri ang konsehal kung wala siya bi ang nag-upon nga hindi siya ang nag-propose on the City Council abi with the paper nga abi nagambal gin like i-refer lang dayon sa Committee on Health ni Councilor Alan Zaldivar gin abi ginpathag nga nagarespeto siya kay the last time ginkaksan sa gani kuno Bombo Cham sang committee ba kag ginpamangkot man diri siya Bombo Cham nga ay na abi subong lang wala sadto ginpatigayon ki according diri sa country hall nga sadto department head pa lang siya kag wala pa man siya sang ikasarang nga i-direct ini sa bahin sang City Council kag kumbinsido man ng konsehal nga if ever nga miara nga vaccine na batok sa dengue mas maayo ni kuno nga miara na nga daan para nga hindi na magliwat-liwat ang problema as long as aprobado ini siya kuno Bombo Cham sang Food and Drug Administration. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Councilor Nick Baronda sa aton interview. We are doing everything. Gapaninlo kada Sabado or every 4 o'clock. Tapos may ara kita mga misting, may ara kita sa eskwelahan kag sa diin pang lugar. Pero ang iban gapaninlo, ang iban wala. So how do we encourage these people to join the campaign or discourage them nga wala sila breeding places? Because when I was the city health officer of Iloilo City,
dito sa Singapore nga conference, namangkot ko sila nga wala sila dinggi because may fine sila. May penalty sila. So I am requesting the Committee on Health to study this matter nga. Kung madakpan ka nga may ara ka breeding place, may ara kaya penalty. It's community service or whatever. Basta may ara ka penalty para maobligar ka man paninlo eh. Pwede ba ikaw na lang ma-offer and sa hatag na lang sa Committee on Health first time? Di ba, nag-respeto man ko sila, magigkuhaan ganin ko. That's why I'm asking them to study the matter. Pero sir, sang time ni mo, sir, nga sir, wala abin na propose ni sa sir ang muni nga move abi. Ang ibang mga konsyales, di man magsugot, kay kinalki mo. Kaya galing kay subong, daw balik-balik na gidbila. So we have to, ibalik ta naman ang suggestion eh. Kaya sang una, to si Tilpiser mo lang kumo, hindi magkutukahi mo sa ordinansa mo. Pero sir, in favor ka man kung tunan sang gobyerno ang vaccination batok dengue abi, Councilor? Kung may ara kita, dengue vaccine nga approve sang aning aton ining Food and Drug Administration. Kung may ara kita vaccine nga valid, di mo mas maayo gid. Ang mugid man na ang cause sang dengue, kung madula na ng breeding places, madula man na ang dengue. So we have to attack the problem sa root cause. Bomba Cham na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Councilor Nick Baronda. All right. Ini si Bombo Angel Pechiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Angel Tan sa imo siniyang follow-up report. Kanami sang ginaproponer ni City Councilor Nick Baronda. No? Kitikon lang taon na ton sa mga nagliligad sini nga mga tinuig. Ton! Balik-balik lang. 4 o'clock habit, Saturday do day, may ara pa ya gani nga ginimo pa contest. No? Cleanest and greenest barangay. Pero kung lang taon naton, nakabulig. Yes, nakabulig. Pero agi lang. No? Nakabulig, pero agi lang. Wala masustener. Nga kung tani, dapat susteneron ini naton kay ang balik sini sa aton sobra na pulo kapilo. Kung ikayong lawas ang aton sini nga pag-istoryahan. Oh? Ti magamba ka 4 o'clock habit. Ti sino malang 4 o'clock habit man kay kalabanan nagatrabaho kag ang ila sini iyang tig para uli kundi alas 5, alas 6. Lapyo ang mga tao sa trabaho, hindi na maka 4 o'clock habit, sino tao sa ilabalay. Oh. Magluwas lang kung may bilin din natin, maka 4 o'clock habit eh. Saturday do day. May ara man nga nagapaninlogid, kag may ara man nagpa-picture-picture lang. Oh? Hindi na kita inipokrito diri ang eksakto-eksakto lang bla. Kaya ako yung nagapati kung eksakto-eksakto lang, wais ang palapaw, kag wais ang buhin ng istorya, no? Kontra ini sa mga tao nga una bes mga tao nga mga manugpatalang, mga gunggong, no? Kontra ni nila. No, kung ang imo sini nga ginasandigan ang kamaturan lamang. So ang kamaturan sa mga duduli tupad di bla. Ang kamaturan sinadira is that nga may nagapanglimpyo gid man. Kag may ara man sa just for the sake of 2.5. No, ano na namin ibubutsam nga 2.5? Tika mga propanilhig ni as per information sa mga kilala naton nga mga barangay official 2.5 kuno ning ginahatag sa ila. No? Kung may mas taas pag idirati, taas nila sa 2.5 eh.
Pero ting iban, or propa picture lang. Gadalhay ang 2.5 na yun. That is why nga hindi anong other terms ang sige-sige bumbo melon. Sa aton sini nga mga consistent, hindi consistent. Ano pa ito ang isa nga ginambal ko kagina ang 4 o'clock habit, Saturday do day, cleanest and greenest barangay. Nagapanglimpyo lang ang tagsa ka barangay sa certain period of time. Nga pag-abot sang mga hurado nga magatsikyan kung bala limpyong ila sini nga barangay, siguro mga 1 week before maglimpyo sila pagkatapos sila kuha sa award wala na sa aton sini mga kabombo, mambal kita karon nga ang Department of Health makapila ka bes nga nagsigisigi liwat-liwat aton sining mga opisyales from the governor, mayor nga mag 4S kita, 5S kita, so on and so forth. Ang punto ni Councilor Nick, may mga nagapanglimpyo. Yes, may mga nagapanglimpyo. Pero paano karon ang wala nagapanglimpyo iya? Kay ti mahambal naton abi sa aton sini nga mga kabumbo. Kon sarang lang nga maka-identify ang lamok. Ang balay ni Umel, limpyo ni. Hindi ta to. Dito ta sa balay ni Chabober kay Whiteos laga panglimpyo. Dito lang tamang biktima sa ila sini nga puluyan. Hindi man na mo sila. Kung ang tupad, balay mo nagapanglimpyo, kag ikaw iya nagapanglimpyo, duha ninyo kapamilya ang yara sa risgo nga posible, nga magsufrer sang dengue ang kung sino man dira. Hindi lang kay duha. Kutob sa mga malapit dira sa inyo, yara sa risgo nga sarang nga magkadingge ang tawo nga nagapuyo dira. That is why nga maayo man kung i-take into consideration sa current committee chairman on health nga hatagan sang penalidad, may ara bisang first offense ti community service, second offense ti may mga may mga nagakigo sini nga multay. Pero dapat istoryanta sa gyapon ng consistency. Ang maga-implementar sini dapat consistent man. Hindi but silingon nga during the time lang sang tingulan amo lang sila magalibot or magapangtsikyar sang tagsa abi kaugsaran sa isa ka barangay. Kay kung lang taon naton banwa, sabahin karon sang 4 o'clock habit, may mga disbintaha dira. Sabahin karon iya sang due day, may mga disbintaha man dira. Cleanest and greenest barangay, may disbintaha man dira. Pero kung maghambal ikaw nga may mga pinalidad ang mga tawo nga wala nagalimpyo sang ila siniugsaran, daw wala gid ako sa may nakita nga disbintaha sinadra. Disbintaha guro para sa mga matamad. Disbintaha guro para sa mga irresponsable. Pero kung para sa kayuhan sang tanan, para nga malikawan ang pamalatian, tido tanan-tanan sinadiri, bintaha man lang nakita naton.
kag ini isa man ka pamaagi agod nga madisiplina, ang mga tawo iya nga ti matamad kag nagapahapos lamang. Oh. Sa aton sini makabumbo. Ti kabay pa nga basi ining ginaduso ni Councilor Parunda, i-take into consideration man ni sinusumong ang current chairman sa Committee on Health, si City Councilor Alan Saldivar, kung ino ko magsala. Basi kung sarang man nga mama konsiderar ni Councilor Alan Saldivar, kay tido kasubong sinibanwa iya nga kinahanglan gid naton sang mga pamaagi agod nga maduso naton, no? Ang mga pumuluyo nga mangin responsable kag hindi magtinamad sa ahaw na gid lamang nga paglimpyo sa ila sini kung tani iyang ugsaran. Yan mo na. Ako niya nag-agree ako sa kay Councilor Barunda. Total, may gindiga man siya nga nangin balasihan nga dito sa Singapore. Amo ning ginahimo nila. Ti kung nag-work sa Singapore, ang ila sini nga best practices, kung tani, basi pa malang kung i-take into consideration. No? Mangin epektibo man sinadri sa aton, kag mangin kabahin man sa aton sini nga best practices. Sa aton sini magkabumbo. Kay kanamo na sa mga strategiya mo, may ara sang masagod sang paka, may maano na lang. Pero sa gyapon, hindi naton malutos ang dengue. No? Kay ining mga dengue carrier nga lamok, kung hindi ni sila magmuad, kung hindi ni sila mag-reproduce, ti why sang magatuhaw sini nga lamok nga carrier sang makamamatay nga balatian. Ti pinaka the best sina amo iyang eliminate sang ila sining breeding ground or breeding places or area. Sa aton sino magkabumbo. Tingabay pa, basi kon mahimo man ini nga mangin ordinansa, wala naman na sinadriya nagamatter later on kung sino nakapinsar sini, sino mangin gwapo sinadri, sino mangin outstanding sinadri. Ang importante sini iya sa aton sino magkabumbo, no? Nga ma-prevent nato ng pagtaas ang cycle. Maguba naton ang cycle nga tagsa na lang iya kamulanon sini nga tsimpo, nanging problema na nato ng pagtaas sang kaso sang dengue diri sa syudad sa Iloilo. 18 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Kagapon ginplastar naton ang natabo dito sa may Kaluya sa probinsya kang Antique kag lapit na ni sa Malay Aklan. Nga nagkakapan to ang sakayan. 2 ang patay, 7 ang missing. As per the latest information, ang mga naka-survive nakapauli na. Kag himanuon taman kung anong latest sa ginapatigayon sining SRR. Anong ning SRR? Search, Rescue / Retrieval Operation. SRRO gali. Sa aton sino makabombo. Search, rescue kung nakasampay kag buhi pa, kag kung nasumalang nila ang tuman ka di malas or very unfortunate yang sitwasyon, diri kita sa retrieval.
no? Sa aton sini nga mga kabombo. Standby kay i-check naton ang linya diri ni Bombo Hana Andasa. Kag ang latest man nga natabo dito sa may Dueñaso. Pareho ni sila nga mga person with disability. Ginlutang sa iya sining bayaw. Ining lalaki. Ti patay gid. Kag subong man mga balita later on. May kantanan sa sining atong nadakpan lang nagapangawat sang kable sang telco. Ting kable ni sang telco ni kung panitan mo ni ang uno dya bumbumel sa Y, di ba? Copper. Ti mahalang baklanay sang kilo sang sa Y mo. Sa aton sini nga mga kabumbo, pero ti namutikan sila dakop. No? Grabe nga birada Manila no pati sa Imburnal to sa sulod sa Manhol to sa Imburnal to sustener no para lamang makakwarta sa aton sini nga mga kabumbo. Anyway, check tanay si Bombo Hananda sa latest sa sining nagkapan nga sakayan dito sa may probinsya kang Antique. Bombo Hana sa report please come in. Bombo Cham, padayon sa gihapon ang ginahiwat nga pagtingob sang pwersa sa Philippine Coast Guard, Philippine Air Force, Philippine Army, kag iban pa nga rescue personnel agud makitaan ang 7 ka mga persona nga nagapabilin nga missing matapos nagkapan ang 2 ka mga motorbangka nga halin sa Boracay, Aklan pagkadto sa Kaluya Island, Antique. Kag sa subong ang padayon nga ginapangita diri amo sandayo Vic Florendo sang Bulao, Camarines Sur, Roel Del Oro sang Mabini, Goa, Camarines Sur, si Joseph Del Oro sang Tingtingon, Goa, Camarines Sur, Frankie Gajero sa Tigaon, Camarines Sur, Rosauro Del Oro sa amo man nga lugar, kag si Zaldi Pasis sang Tigaon, Camarines Sur, kag si Christian Aguilar nga taga Manila. Sa subong sa update man diri na confirmed na ang identity sang isa pa kakahapon nga wala confirm ang identity sang ining 3 nga napatay sa ining trahedya nga nagkapan nga ang motorbangka nga si kahapon na-identify si Christopher Gajero sang Tigaon, Camarines Sur nga nakit-an ang iyang bangkay diri sa barangay Agoho, Look, Romblon, kag si Marlon Belieca nga taga-Puting Kahoy, Silang, Cavite nga nakit-an man ang iyang bangkay sa sitio Santo Niño, Poblacion, Look, Romblon. Isubong gid lamang adlaw na identify na ang ini ikatatlo nga patay, which is si Mac Del Oro kon si Mark Del Oro sang Tingtingon, Goa, Camarines Sur. Sa subong padayon sa gihapon ang ining search, rescue and retrieval operation sang ining mga ahensya agud makit-an pa ining 7 ka missing. Apang sa update naman iya sang pulo ka mga nakaluwas sa ining pagkapan sa motorbangka Bombo Cham nga tinakapauli na ini sila sa may Kaluya, Antique, kung sa diin ini sila ang mga sakay sang 2 ka motorbangka nga nagkapan ti mga nagaobra sa Equator Construction Company nga nakabase man sa Kaluya, Antique, nga kung sa diin nagdesisyon sang long weekend sang ligad nga semana nga tulagaw kung tani sa Boracay. Apang tumulong naton nga sang Agosto 25 nagdesisyon man ini sila nga magpauli apang wala ini sila na mahanugutan man sang Philippine Coast Guard. Apang sa tion sang Agosto 26 kagahon na alas 3 sa aga nagdesisyon ini sila nga maglayag kag diin didto man natabo nga may malain nga tiyempo kag wala makit-an kag wala ini sila kaabot alas 6 sa aga didto sa area sa Kaluya, Antique. Yari bala kay pamatian naton ang ining pahayag ni Office of Civil Defense Regional Director Raul Fernandez. As of now, ongoing pa rin ho yung ating search and rescue and retrieval operations involving po yung mga LGUs po natin, yung LGU Malay, Kaluya, and then even po yung yung Romblon, San Jose Romblon, and then yung Philippine Air Force po natin, meron ho tayong air asset po na nagkakandak ng aerial search, and also yung mga PNP Maritime Group natin, and then yung mga rescue boats ng ating mga LGUs.
So far, meron pa rin tayong hinahanap na 7 missing passengers. And then 3 cadavers na po yung natagpuan natin as of yesterday. May identity na po sir yung isang pangkay po sir na hindi na-identify kahapon. Yeah. Sino? Ano siya? Is from Bicol. How about sir sa 10 na survivors sir? Nakauwi na po ba sila sir? Ngayong umaga, na-transport na sila, no? Na-ferry na sila from San Jose, Romblon to Caluya. Kamusta po sir ang result po sir ng paghanap po natin kahapon using sa Philippine Air Force po sir? Unfortunately, wala pong nakita. Na-hamper din kasi yung natin, yung pag-conduct ng SAR because of inclement weather din. Minsan malakas ang ulan doon sa party ng Caluya, sa northern Panay natin. With this sir, who do you think sir ang responsible sa nangyari sir? Kasi yung boat captains nag-decide po na lumayag kahit hindi po pwede po sir. Yeah, as of now, I cannot pinpoint any blame or any responsible party. Ang alam lang ho natin is nanggaling yung 2 boats na yon. Even yung isa na yon, Colorum yun. Yeah, taga-Caluya sila. So, they came from Boracay. And in fact, they were advised by our local DRRM personnel doon sa island that hindi sila pwedeng mag-continue ng kanilang paglalayag. But unfortunately, very early in the morning, on the 26th of August, lumayag pa rin sila, 3 a.m. So wala pong nakakalam ng pag-alis nila. Ngayon po, we are extending also help doon sa mga natin, yung mga response units natin. We'll be providing assistance sa pagkain or even po sa fuel na ginagamit doon. And then we will be I'm planning to call for a meeting para po maiwasan yung mga with the concerned agencies doon sa lugar na yon to iron out para maiwasan yung mga future incidents na katulad nito. Nabatian din Bombo Champ ang pahayag ni Regional Director Office of Civil Defense Raul Fernandez sa ining update sa nagkapan nga motorbangka sa area sa Malay Atlanta, Caluya, Antique. So sa 7 nga missing, 7 gyapon ang latest number, Bombohana? Yes, Bombo Champ, nati kahapon ganigin na pamangkot pa sa subong kung kamusta pala ang ginahiwat nila kahapon na mga iyasang tactical operation nila paggamit sa Philippine Air Force man apang wala gid ni sila na may nakita nga dugang pagid dito sa area sa Caluya, Antique kag Malay Aklan. All right. Inis ni Bombo Medyo Mendoza and that's para sa number 1 and most trusted radio network ng Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombohana Andasa sa imo siniiyang follow-up report. So wala gid nangin paborable ang tsimpo dire kay hindi man niya magkapadayon sa ila sining search and rescue, search and retrieval operations ang Philippine Coast Guard kon malain ang tsimpo kay magabutang man ina sa ila sa risgo. So patahaw-tahawon gidanay kag amo pagpadayon dayon sa ila siniyang operation agod nga makita ining 7 nga padayon pa nga missing sa nagkapan siniyang motorbangka dito sa may sa baybayon sa tunga sang Caluya, Antique kag Malay Aklan. Sa aton sini nga pagpanumbalik Banwa, 2 ka person with disability may mga diferensya inis las lawas, no? Inaway na luthangan ng isa, patay gid. Ano naman sila magliwan, magbayaw ba lang ni sila? Anong latest dire? Lakip na sila dari Banwa. 2 dakop, 4 nakapalagyo. Mga kawatan sang kable sang telco kiti saway na mo. Nadakpan sila sa sulod sang imbornal. Bawaluoy ka. Balikan tayo na matapos sa bilang ka-importante nga mga panomdom.
The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 25 to 31, 2024. This last day of August, ang Rock Station Band ang magabalik on stage for one great rocking weekend sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi sa Sabado, Agosto 31. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iba na igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 1, Sunday, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa aton pangayoon sa Ginoo nga hatagan niya sang inspirasyon ang mga lideres ang aton nga pungsod to find ways para makontrol ang nagasaka nga preso sang basic goods and services. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa contexts kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan.
sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa bomboan ay saudto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Pauline Piliora, may latest update sa sining pagluthang sa iya sining bayaw sa isa ka persona nga mayara sa nga diferensya sa lawas or person with disability kag sanday sinuhining nadakpano sa sulod sa imburnal nga nagapangawat sang kable sang telco or telecommunications company diri sa may city proper area sa sulod sang imburnal. Maluoy ikaw. Grabe no? Grabe nga pamagi basta lamang iya nga makapangauti, no? Check ta si Bombo Pauline Piliora sa mga natipon nga balita sa patrol. Pau, sa report, please come in. Bombo, update ni nga natabo nga shooting incident sa may Banwasan Dueñas kung sa diin nag-istoryahan na ining pamilya sa suspetsado pag biktima. Apang ginahulat sa ini sang kapulisan ang final nga desisyon kung inibala mag-areglo hanay o kung mapasaka sang kaso. Kaya close man ining pamilya apang at large sa gihapon ining suspect kag ginatumuhan man sang kapulisan nga istoryahon ang bata sang suspetsado nga i-encourage ang ilang tatay nga magsungka na lang sa mga kapulisan. Kung madumduman sa atong mga kabombo nga tingin sang patay ining 82 anyos nga biktima gintilala kay alias Francisco sa inyaman mismo nga bayaw nga si alias Margarito 85 anyos ang edad nga pareho residente sa nga nasambit nga banwa kag ang nabobot siya mga ginatanaw nga motibo ang mga ginadudahan ni nga nagasaskot ni iya mga kasapatan nga nagkalamatay. Kaga sa ilo man sa Blabombot Sham sa may distrito sa city proper kung sa diin na wala ni matigayon. Dali lang Bombo Pau, anong rason kuno? Anong rason kuno nga ginluthang sang bayaw ining biktima? Kaya Bombot Cham, ining nagkalamatay, bala ining kasapatan sa suspektado, dala na din yung mga ido, ang mga kaiba niya kasapatan. Ang mga do may daan, na bala nga hiligot anon, ining suspect sa biktima. Kung nagkalamatay ang kasapatan sang suspect, nga patyon niya man niya ang biktima? Ano, ginapabangdan niya nga ang biktima to mong naghalit? Amo na, Bombot Cham. Ang ginatanaw subong nga ang gulo kay te amo ning ulihi nga pag binaisa inisang suspect kag sang biktima pag di amo na at large sa gihapon kag dugang man to nga kung mag-amo sinang sitwasyon kabalo ka kung may mga hinuptanan kabala nga kasapatan Bombo Pauline ti ginagastuhan mo man among pagkaon nila, di ba? Ginagabakal ka sang ila sining pagkaon ti pila nga danang kilo. For example, abi ti kon magdamo imo sining hinuptanan, bakal ka sinako ti bisan paano guro ginapangabudlayan man isang ang senaryo laway kayo siling nga ginabasol ko ang ang biktima. No, ang senaryo lang bala nga ti kun amo na ang isa sa mga rason, no, tindi man kita siguro matingala or makambal kita nga naakig na impito adtong nagtiro abi sa iya sining nga bayaw kiti kung matuod ang pagpati sang suspitsado nga ginhalitan niya ang sapat sang iya sining bayaw kag nagkalamatay ti amo na bla gingastuan mo man ang pagkaon sa imo sini may hinuptanan kung ginbakal mo tigin bakal mo ina sa presyo nga gintagna man sang una sinang tag-iabot silingon ti nag-invest ka dira sang imo sini nga kwarta kag ang kwarta nga ging-invest mo ay mo na iya ginpulot sa banglid
or ginkalis duta pinangabudlayan man ina tapos ti granting for the sake of discussion halitan lang niya sang iban sining tao ti kunti siyempre maakig ka hindi bla Bombo Paulen. Amo na ganun Bombo Cham kay amo na ang ining suspect may daan ang aking sa biktima. Bangod ini. Nagdugang pagigurong kainit niya sang ulo Amo na nga naglabot sa punto nga gintiro niya ang biktima. No? Bombo Paulen, kung kaisa mga kasubong sini nga senaryo basi kung ang piyak nga kampo may pagka-atribido man. Hindi malayo nga amugid sining madangtan. Maamugid ni sini ang kapalaran sa kung for example dira sa iban sini ang sitwasyon manabe. Amo gisi ni madangtan guro kay ti amakon mo gastuhan mo saguron mo sang mayo tapos halitan lang sang iban kung magkurto ng utok mo sini kag maimpito ka dito hindi mo na guro mapalampas pa yung adlaw or ang isa kadlaw or ang isa kagabi hindi bla Bombo Paulen maakig kagid kung may pusel ka ti matiruan mo kung may dala ka nga binangon malabaan mo kung may dala ka nga baratiha, malampusan mo. Kung may dala ka nga sundang, mabunan mo. Tao? Pero mahusayay na ni sila or ano plasnada? Kay ining pamilya sang suspetsado kag sang biktimado close man ini kuno Bombo Cham wala pa ni sila kapalapit sa mga otoridad kung ano gid ila ang desisyon kung mag-areglahanay na lang bala o kung mapasaka pa ini sang kaso kay sa subong wala kita ini nga suspetsado kay magbayaw man lang ni sila mo di ba kag lunsay man sila gali kuno nga PWD Suno sa mga kapulisan nga hindi kawa kabati ining biktima kag ang suspect man. Pariyo lang sila. Ang suspect group ba si may kabati lupok to? Ang biktima may kabati lupok. Anyway, kabay pa nga masettle na ini Kag inang mga diferensya bala within the family, kabay pa mas temprano, mausayan na. No? Magluwas ka mas temprano, mahusayan. Kung nahusayan na gani kang natapos ng istorya, hindi nasagad ka pang ligatsyar. Hindi nasagad sang pang garit-garit bala. Mabot ginang simpo, makuha ginang party. At ito mo gini natabo, Bombo Paus Duinyaso, nakuha ginang party guro. Kaya pinsar to sususpitsado, ginahalita ng iya sini nga kasapatan to. Magluwas pa ginabi. May pruwiba ang tag-iya nga may nagahalit sa iya sining kasapatan. Sus Maria kagusep gido. Anong gintiro sinisiya gingamit pugakang? Wala pa ni ma-identify gida Bombo Cham kay wala man bala mi na-recover nga armas apang do ginatan-aw sang anggulo sa mga kapulisan nga shotgun ini. Homemade shotgun, mag-homemade shotgun kag sa mga brubanwani pugakang ni Bombo Paulen. Kag kun mag-homemade, may mga nagkalain-lain sining klase or made. Ang iban sinaya Bombo Umel, di ba may ara sang ang sikat gani subong nga pusel nga masabi ginagamit ang CC shadow, no? Mga muamo na mga malalon, mga CC shadow, may mga Glock, no? Muna pero kung sa mga banwa-banwa kagang imo siniya nga pusel is homemade, it's either Smith & Wesson, no? Smith & Wesson, no? Pugalite kag do mo lang ng may ara may Smith & Tungli pagid mo no. Pero ang totoo si Smith & Wesson, no? Pero sa mga banwa-banwa mo na Smith & Wesson, Pugalite o kon Smith & Tungli, Bombo Pao? Siguro Bombo Cham. Sige, proceed kita sa makawat sang kable sang telco sa sulod ka imbordal na grabe pag yung abilidad yung siniya sang apat niyo. Sa apat sila, pila sila, duwa dako, apat, anom sila?
Nagnom sila kabulog Bombochamp. Bao, sige, anong plastada ni Pao? Ini Bombochamp wala ini matigayon nga makuha ang kable sang isa ka telecommunication company sa nga Imbornal dara sa dalan sa Mabini Delgado Street City proper kaga sa interview man naton sa Bombo Radio kay Police Captain Jobert Amado ang hepe sa Iloilo City Police Station 7 nga naaktuhan sang gwardiya sang ginasambit nga telecommunication company nga nagapanaog sa manhole ini mga suspetsado kag may nagatulod sang service truck pakadto sa Villa Street kay gilayon naman nagtawag ining ang gwardiya sa kapulisan kag ginusoy ining alagyan kag didto sang naga-approach ini ang at mga otoridad Bombochamp nagdinalagan ining mga suspetsado kag nabilin ini ang ilang service truck kag motor nga sila kontani o kon amo ini kitani ang ilang sakyan galing kay naaberya ini sila Bombochamp dito nadakpan ang duha naging kilala kay alias Rex kag alias Sis nga lunsay residente sang Rojas City kag sa initial nga information man nga may gintuad ini sila nga mga ngalan kag diri sa syudad ng Iloilo wala ini sila sang record apang padayon pa ini ang nagipag-angot man kag ang investigasyon sang kapulisan kung ini may mga kaso man sa pila ka mga kabanuhanan diri sa may Iloilo suno man sa gwardiya nga ti masami ini nagakatabo sa pila ka man ka branch nila sining telecommunication company kag kung natigayon ini nila Bombochamp ang pagpanguha do ginabulubanta 50 tudto ba 100 metros ining kuhaon nila nga kable nga ti humanin sa copper wire bala Bombochamp kag ati nautod ini nila ya apang wala matigayon nga makuha. Subong ari ni sila sa kustodiya sang City Proper Police ang mga suspetsado kag posible magapangatubang sang kaso nga malicious mischief. Para balas sa dugang nga detalye ari ang kabahin sa interview naton kay Police Captain Jobert Amado, ang officer in charge ng Iloilo City Police Station 7. So, sa aton witnesses nga may truck sila tapos may motor, no? So nangusisa kita kag ito happen man no may isa to ka witness nga nalambal sa aton na ang ilang kasalakyan nagbariha daw tapos ginatulog nila going dito sa may Delgado sa may Mabini Street going to Contienda, no? Legasma. So kay lapit man lang ang area ginsubay sa aton nga patrol, no? Mobile patrol naton, duha ka mobile patrol naton. Kag dito no, pagpalapit naton sa kung sa diin may nakita kita nga truck kag motor nga natambal sa gilid lang. Ang mga suspects ni nilalagan. So pagkalagan nila opportunity no na-accost natin ang duwa pero ang iba nilang more or less anom kabilog sila no so ang apat na upod nila ang cohorts nila nakapalagyo actually no kay ang Manulabi may tubig tingawaan din nato no ang makontak ang security no kay may security so happen madali na may security nga rubing ang gin-contract sa PLDT, no? Siya na nag-check sa mga properties ng PLDT, especially ang wirings nila, no? Ang cable wire nila. So, dito, no? May contact ang contractor, no? Kung sa din sa kaina lang mga siguro pas mga pasado 8, no? Dito naton gid na kitaan kay gin pasuyukan ng tubig abi ang kable. Ang manhole kay dito naton nakita gid na ara ang kable pero ginutod no ginutod na siya ang kung sabihin kunwari siguro manotisyahan nila siguro na butong bukod na nahugot na nila to ang kable ang size ng mga 1 pila na pairs no 1,000 pairs isang gagmay na mga wirings made of copper no so ang una ginutod nila mga depende kay kung duwa na ka manhole mo kung mautod nila dira. Tapos, either sa piyak kung pila ka meters, otdo man nila to, kag ibutungo, no? So, depende no may ara. There's may success nga from corner to corner na area. Ilang taon natin na sobra kisa sa 100 meters, or 50 meters dira. Base sa sa security guards ang ating na PLDT no may mga design nga instances na tabo ni Brisaton no so amo ning nga modus no kada sa iba nila nga mga mga branches sa hindi lang guro sa city no sa Iloilo City
sa provinces daw or sa ibang mga provinces na the same no daw muling style nila. Pinistorya natin yung duwa. So naginhatag sila, mention sila ng mga ngalan. Pag ang convenience sila nga kahit ang ilang ka po wala ng duwa na kung gin-hire lang sila. Nabatian sa ato makabombo si Police Captain Jobert Amob. Ang salakyan nila ito nga nabiriya, bombo pao? Do truck ni siya, bombo siya, kag ang motor nila do big bike, Ano ang nabiriya? Diri ang truck o kunang motor? Ang truck. Kay ang motor, bala bombo siya, do amuning guide nila. I see. Okay. So sa liwat, siguraduhin nyo kid, blow bagets ka manay, umangawat ka mo. Blow bagets, battery, light, Owel, maano na lang ko, maskip na lang ko sa letter E, engine. Na, i-check nyo gin, parang hindi mo rin malaso, araw-araw pa. Nugon! Pupupaw. Ti sino ni nagapanag-iyas ang truck ni kuno? Natumod na sang kapulisan Paning gina-check yar sa mga kapulisan. Kaya amo na, ang duwa to nga dadakpan do, hindi man maghambal ka ginahambal nila. Gina-hire lang kuno sila. Hay, tagaruwas ka mo, kalabot ka mo diya. Ay nga, nagsuot ka mo sa imburnal. Do preparado, ginaglaban po siyang kay may motor pa ni sila kag-truck. Ti pati ang motor, why na nakadlagan? Wala. Sus, sa liwat magdala ka mo ka motor, inang automatic bla. Ina kayong mga motor nyo, di kambya. Tapos ang inyong truck, di pa masaligan, ipa-PMS nyo. Tindi na ko nung apat na kapalagyo ang duwa sa diin karon na Bombo Paulin? Ari na sila subang sa kustodiya sa Iloilo City Police Station 7. Kago po din sa mga salakyan nga naaberya nga tingin na duso-duso to kuntani nila. I see. Ti pagdala sa ila sa police station, makalakat pa man, makatindog pa? Ate, kalakat pa man. Galakat pa man. Okay. Sige, thank you, Ged. Ini si Bombo Paulin Pilipino Tulyara para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat, Gid, Bombo Paulin Pilyora sa imo siniyang balita. Nagabot gid siguro ang tsimpo sini nila nga madakpan na. No? Siguro sa kadamo-damo na sang pinangawatan sini nila kaya ba ganing isang security guard masabi nga nagakadulaan kagang ila sini kablido amuning permi gina target dira. No? Sining mga kawatan ti siguro tsimpo na gid man nila nga magpamayad sila sang ila sini nga kasalanan kay ti tsakto na wala sang forever. Sa aton sini nga mga kabumbo, sa mga katuntuhan, pagpamintaha, no? Kung hindi mayong imo sini nga paminsaron, nagatuga ikaw sang huol sa imo sini isig ka pariyo kapin magid kon mahikaw ka, no? Maabot gid ang tsimpo sang maabot gid, no? Maabot kag makitanay gid kamo sang magpalakaisa nga si Judith kag si Juna. Babtan yung gina. Patihan nyo kubla. Maabot gina iya kag sa tion nga maabot na ati pihogin ko, no? Pihogin ko banwa sa aton sini nga mga kamumbong ati manukot gini Sinday Judith kag Sinday Juna simo, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Oy, gina-remind ko gali ka mo buwas lasais dito kita sa may Saraga Public Market. Kita ito para iya sa week number 7 palengke draw sa swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Aga pa kita dito buwas no? Aga pa kita dito buwas. Aga pa ko bugtawas Bombo Mel. No? Aga pa ko mabugtawas mapasaragata. No, kadto tato sa may palengke draw sang Bombo Radio kag Star FM. No, dira sa may Saraga, sa liwat Saraga Public Market.
magprepara ng kamudaan sa madamo sini ninyo nga mga entries para pag-abot yung to ihulog nyo sa aton sini nga Dropbox. Kung damo imo entries, dako man imo sini nga tsansa nga magdaog. May video kit challenge kita dito, no? Ang premyo cash, iban pa sini nga damo sa mga pahampang, may mga goods nga ipanghatag, may cash prizes nga pa premyo dugang pagid, at at the same time, no? Bisan aga ka pa magbugtaw kag mapasarga, why punaw, why gutom, no? Kay may product sampling to ang mga sponsor sini naton. May kape, may tinapay, may pansit canton, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Tapos kasya siyahan pagid kay napulo ang mga daog sang tag-isa ka pesos nga cash plus 500 pesos nga balor sang gift pack na sulod po sa urukan nga balde. All in all, 1.5. All in all, 1.5. Sa studio draw, last 12 sa to, deadline ta sa pagbaton sa inyo sini nga mga interest hingagaw. Kay magapatigayon man kita sa aton sini nga studio draw dayon. No? Sa aton sini nga mga kabombo. 3 ang magadaog sang 1,000 pesos cash. Consolation prize na. Sa major prizes naton, 3,000 third prize, 4,000 pesos second prize, kag first prize 5,000 pesos. Ang inyo sini nga premyo ari na diya nagaulat sa stasyon sang Bombo Radio. Bisan gani ang premyo sang mga madaog sa palengke droboas, ari na diriya ang premyo yang nagaulat sa winner, di kay ang winner nagaulat sa premyo. No? Sa aton sin makabumbo mo na iya magpa-promo diri ang Bombo Radio, sure ball na yang premyo mo. No? Why pa ya? Bakal ka palang sobre? Ari na yung premium mo. Gasulat ka palang kapangalan mo. Ari na yung premium gaulat si mo. No? Dagon-dagon ka palang mahulog sa Dropbox. Ang premium yan nagaulat na sa imo yung bumbubel. Lain yan sa iba niya nga ti trutawgan ka lang nga. Oy, ikaw ang nagdaog. Hulaton mo lang tawag namon dasun si Mana. Kay ginanigosyar ba ang premium? Diri yan sa bumboy niya, pwede yan mga muamos na iya. No? Sa aton sinimatag palamati. Paghambali ang premyo mo sini, amo ginaya matupa, kag gatupa again, kag ang premyo pag sa liwat, nagahulat sa winner. Standby na sa kahapon lamang program, diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombot Shama Blanco vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo The country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 25 to 31, 2024. This last day of August, ang Rock Station Band ang magabalik on stage for one great rocking weekend sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi sa Sabado, Agosto 31. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iba na igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 1, Sunday, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga.
sa tion sang misa. Aton pangayoon sa Ginoo nga hatagan niya sang inspirasyon ang mga lideres ang aton nga pungsod to find ways para makontrol ang nagasaka nga preso sang basic goods and services. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayo nga epekto sa lawas.
Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon! Mayong hapon gid sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine and of course, ari na ang kahapon lamang program
sa last Friday for the month of August. It's the 30th of August 2024. Buwas, ulihing adlaw para sa bulan sa Agosto. Hindi na ganyan mapunggan. Malusot na ganyan si Jose Marichan. Anyway, enjoy yung tanang mga bare months ng ina-preparahan ta. Ang dapat i-preparahan natin. Kumusta ka mo da? Kapanyaga na ka mo? Ano sudaan nyo da? Check ang teeth da ninyo? Kasi kung may nagasangal ng mga dahon sang balunggay, dahon sang kamote. Anyway, joke lang na. Salamat gid sa liwat nga pagupod ninyo sa akon. Again, this is Tita Regine. Kag-ari diri ang aton nga mga istorya nga i-share sa inyo sa sining nga hapon. May talapuson kita nga sulat ang iya na senior citizen because naubusan kita sang oras yesterday. So, do almost half lang sa iya nga story ang aton nga napasa. But by the way, before ako mag-say nga tapuson naton today, gusto ko lang i-call ang attention sa aton nga winner si Toto sang probinsya sang Iloilo. Toto, nag-email ako sa imong email ad kati gin-email mo imong story and I am advising you nga amo nang ipang-prepare mo para sa aton nga pag-interview sa imo this Saturday. But so far since last night wala ako kakita nga nag-reply ka sa akon nga email. So palihog na lang pakituki dira sang imo nga email, ang imo nga inbox buksi dira para makita mo ako nga gin-email sa imo kay ma-interview ako sa imo buwas na ina. I hope you can really make it. If not, in person, pwede kita maka-video call. Ano lang, basahan lang ang imo nga, ang akon nga message, yung email dira sa imo. Alright, Toto, so salamat gid. Sige mga kabombo, hindi ko na pagpadugayon ini. Buksan ta na ang ini nga pala tuntunan with a song from Adrian Vicencio. Kiss Broken Hearts Goodbye. Welcome sa KLP. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay in love with you till the end. Times change to turn dreams, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Babe, letting go deeply hurt. Hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I will say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday.
somewhere. Sa mga broken-hearted dara, time na to kiss your broken hearts goodbye. Tama na ang pagmumukmok. Time to move forward. Move on. Good afternoon again. Balikan ta diri ang salat na sa aton yesterday ni Senior Citizens ang 3rd District. And by the way, sa mga bago lang nag-join dira sa aton, salamat and thank you so much. Sige, salamat kay Ara kamo nga nagdugang. Kaya nag-upod sa aton sa sining nga hapon. So si Senior Citizen was telling us about his college days. Kung sa diyan do kapiot gid, no? Sa pagpangabuhi bilang isa ka estudyante kay duha gali sila ang ginapaeskwela. Duha sila sa nga utod ang ginapaeskwela sang ilang nga magulang nga babae nga nagaobra na. Sa isa man ka university, the same university gali nga ila man nga ginaeskwelahan. So he was telling us kung ano kabudlay nga ang ila lang nga pangabuhian, amo na ang sauma, tapos gabligya tuba ang ilang parents, tapos kung kaisa gina sugo pa sila nga sila ang magdulong. And then atong one time gin-share yaman nga nagsakay sa jeep tapos ginsukot siya sa driver, bayad sa uling nga bit-bit niya. Tiway nagid siya kwarta, so wala gid siya inubayad, tinaog na lang siya, dukoy-dukoy siya, uya gid siya kuno katama. But anyway, ang iya nga experience sa college, naging very colorful man, no? He was telling us about his hatred sa math nga subjects, numbers. Ti mayo lang ada ko na iya nga utod nga muni on the rescue gid permi sa iya, pero thankful na siya sa mga wasay nga mga grado para sa iya nga math subject. And then, dili kita masugpon, ha? Sang pagka next semester, ang iya magulang, amo ni nagapa-eskwela bali sa iya, may ginhambal sa iya. And we will start reading again, or continue to read the story of Senior Citizen. So, Tita Regine, next semester, my sister told me to stop schooling, anay, kay hindi na niya kaya ang magpa-eskwela sa amon nga duha, kay tama ka gasto sa allowances, kag ang boarding house namon nagmahal na. Tikuon ko ka na, kanugon ka tinuig, hindi, pakon maguntat hambal ko, ma-working student, dolang ako para wala ka na bayad sa tuition ko. Miscellaneous lang balay ra naton. Try naton mag-apply kung mabaton ka Di maayo man. To make the long story short, na-qualify ako bilang grant-in-aid scholar. So ako na obra, Tita Reg, everyday, manglimpyo sang 11 rooms, including the corridors. Aga pa ko nagabugtaw kag manilhig, manarapo ka mga tables kag chairs, ipang-arrange kag magmap. Tapos ko sinatinlo, diretso ko anay sa chapel para magsimba. Nalampuasan ko man ang tanan nga kabudlay, gutom, kagakulang sa mga resources, pero never give up gid ako, Tita Regine. Siling ko, this is only temporary. Maabot gid ang tiyempo nga makatapos gid ako I am very much determined to finish my college. So, to be inspired, I just sing the song, The Impossible Dream. Reaching the unreachable star, to enumerate the lines in a song, to fight the unbeatable foe, to bear with unbearable sorrow, no matter how hopeless, etc. Samtang nagapanilhig ako kag nagapangmap, nagakanta takon kara, Tita Reg, para hindi ako ma-discourage. Kanami sa mga lines ang sinangakanta. Kag ginakanta ko man a religious song, Lift Up Your Hands to God. Feel ko gid ang ina nga song. Kay feeling ko gid ang comfort. Samtang ginakanta ko ina nga ginabudlayan. And he said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. Di ba ka nami, Tita Reg? Yes, gid. So, ang yoke nga ginatawag, guta ina nga ginatakod sa liog sang karabaw kung mag-arado sang talamnan.
Amo nang gid ina, ang ginaliwat-liwat ko kanta kung masubuan ako, kag ginabudlayan. Dapat, ako gid mismo ang magbulig sa self ko kung paano ko malampuasan ang mga kabudlayan nga akon ma-encounter sa akon kabuhi. 5 days before our graduation, ginpatawag ang tanan nga graduating nga mga grants and aid scholars para sa amon program, Tribute to our beloved alma mater. Nag-ask ang among scholarship coordinator kung sino gusto maghatag sang testimony kag inspirational speech para sa sina nga program. Sige ako magbayaw sa akong kamote direct. O sige, kag ano pa ang inyong mga concerns? During the program, very excited ako, Tita Reg, nga mag-deliver sa akong nga speech kag may background nga The Impossible Dream nga kanta. Kaya para sa akon, ang mga impossible nga mga na-encounter ko, naging posible na. Samtang nag-deliver ako sa akon nga testimonial speech, I could see ang akon mga audience nagapamahid sa ilang nga luha. Masakit sa dughan, kag very sentimental man ako, Tita Reg. I can no longer hold my tears falling in my eyes. Para sa akon, ang mga luha nga ato, luha sang kalipay, kagkadalagan nga ako naangkon. Bisan wala pa man ako ma-employ. At heart, nakasurvive gid ako, paagi sa akon handom nga makatapos sa college kag makakurso. Ayhan, sa aton mga estudyante nga nagapamati subong, ma-inspire man kamo. Nga bisan pigado lang ang inyong mga ginikanan, paagi sa inyo pagbulig sa inyo kaugalingon nga makaeskwela sa college, mahimo man ninyo ini. Hindi lang magsalig sa mga parents naton. Kay kung halin man lang sa uma ang aton mga resources, hindi sapat ina sa aton mga expenses. So try nyo man nga makakuha mataas nga grades para makasulod kamo sa mga scholarships nga gina-offer sa mga universities. Nagapatigid ako sa Hurubaton nga nagasiling, experience is the best teacher. Senior citizen na ako, kag madamo na ako na-encounter nga mga experiences sa kabuhi. So I go very long na, Tita Regina, sinalang anay diri makatsyempo na naman ako sulat na naman para makashare naman sa akong good and bad experiences diri sa KLP. So ginaagda ko man gamo nga mag-share man sa inyong matahong nga makasaysayan kay damo gid nga mga learnings ang makuha naton dira. Ma-inspire naton ang mga suki kay ang tanan-tanan nga tagpalamati sining KLP. So thank you, Tita Reg, for reading my long letter. Hasta sa ako naman nga pagbalik. Here's my real name, just call me Senior Citizen of the 3rd District. I love KLP. Well, indeed, for somebody nga may dako nga handom kag wala ginalantaw ang tanan nga mga kabudlay, nothing is impossible. Nabala nga, hindi ka na yung manghakuroy, hindi ka na lang yung mamasol sa imong mga ginikanan nga ang kapigado man niya sa aton man, nga ang nangin imol man kamuya man, nga ang ginbata ako sa mga imol nga mga ginikanan. Kundi nga from yourself mismo, you ask yourself, ano ang mahimo ko so that mangin mas malapit ako sa akon nga mga ginahandom sa akon nga kabuhi. So you come to think of things nga pwede mo gid nga mahimo, like mga apply ikaw scholarships kung hindi na kaya sang ginikanan or sang somebody within the family nga magtustos sang inyo nga pag-eskwela, pagbayad sa tuition, pang allowance. So find mga scholarships and even sudlan ang ining pagiging working student. Kiti ka namigid sina nga training for somebody nga hindi proud bala kag very humble lang gid kag willing nga himuon ang tanan para nga malabot niya ang iyang mga ginahandom sa iya kabuhi. Siguro you told yourself nga hindi ka luyag nga maglawi sa sina nga sitwasyon nga pigado lang permi ang pagpangabuhi nga kulang-kulang gid, so that's why you have to do something for yourself para nga ma-elevate nyo
ma-elevate mo through you ang standard sa inyong pagpangabuhi, makahatag ikaw comfort sa inyong pagpangabuhi, makabulig ikaw balik sa imong mga ginikanan, and most of all, no, mas ma-improve mo ang imong kaugalingon and mangin source ka na sa mabulig financial para sa imong pamilya, para sa imong mga ginikanan. And of course, later on, you know that it's for yourself. Kung magpangabuhi ka na, kag may ara ikaw sang estable nga negosyo, or may ara ikaw estable nga work, kundi you are very much equipped, kag mahambal kita, no, kayang-kaya mo na nga magtindog sa imo nga kaugalingon. So for the meantime, nga ara ka pa lang sa imo nga journey towards towards attaining your dream, hindi niya po sa paka ang mga damo-damo nga mga distractions, ang mga pangpalain sang buot, dapat wala na yan, no? There should be no bitterness, there should be no regrets, there should be inang pagpamasol, wala na yan dapat, no? Kundi nga dapat fixed ka lang sa imong goals, kung paano mo ma-achieve ang ina nga goal. Kaganani, no? Is two songs ang naghatag sa inspiration sa imo, The Impossible Dream. Well, we know nga sa kanta nga ina, no, in the end, the unreachable star was reached, the impossible dream was materialized. So the impossible became possible, especially with God. You couple ang imo nga mga dreams sa pagpangamuyo, offering everything sa Ginoo, nga i-bless ang imo nga mahandom, ang imong mga handom mag-synchronize sa iya man nga mga handom, pag mga plano para sa imo nga kabuhi. And so I know namnam mo gid, no, the sweet victory nga nakatapos ikaw through your effort, kag sa effort sa mga buligman, sa mga tawo, sa imo nga family, kag sa mga tawo, sa imo nga palibot. Congratulations gid sa imo. Kung ano ka man subong, that is because nga gin dream mo gid na, kag gin paning kasugan mo gid nga maladbot ang inaagay na pangdamgo mo lang sang una nga subong ara na you're living your dreams. Thank you gid sa imo, senior citizen of 3rd District, for this another beautiful story nga gin-share. There is a KLP. 31 minutes after 2 o'clock. Magabalik kita pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang pinakaunang International Bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain
kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Tsakyara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bombilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula
madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Inay, nangaton nga oras kag diri naman kita sa sulat ni Lola Rose ang Tigbawan sa KLP. My dearest, Inday Regine. Una sa tanan, ginatamyaw ko sa mayong hapon, ang tanan nga katapos sa Bombo Radyo, ilibinagid sa imo, Inday Regine. Nagsulat naman ako kay gusto ko nga sulaton ang nangin kasaysayan ko sa pag-atipan ko sa akon nga mga apo. Sa wala pa, mapakilala ako, Inday, tawagan ako kay Lola Rose ang Tigbawan. Nagaedad na ako sang 68, 25 na ang ako na po, kag 11 na ang apo ko sa tuhod. Inday, ang sulaton ko, parte sa pag-atipan ko sa akon mga apo. Suguran ko na sa pagsaysay. Naglakat si Z sa Singapore. Ginbilin niya sa amo ni tatay niya, si Ramram kag Princess. Pero wala gid sa ginbilin nga kwarta nga inugbakal gatas. Ang ginimo ko, ginapagalingan ko sang bugas kag lugawon. Amo na ang ginapadedi ko sa ila. Nagligid ang binulan. Nagpamanila si El, kaginbilin niya ang 5 niya ka mga anak. Si Rika, nagadide pa. Kag si Wawi, 4 sila ang ginalugawan ko aga kaghapon. Kung magtulog sila, ang 3 sa aboy-aboy. Sa laktod, sa nag-ileskwela na sila, ang obra ko, sugat dulong sa ila. Ginaatipan ko gid sila tanan. Bisan ang pagkaon nila, ginabutangan ko gid sa lamesa. Wala ko gid sila ginapaobra. Sa nagdalag ko na sila, bisan tinigang, hindi sila kahibalo. Sa laktod, nangasawa si Ki, ang subang ni El. Kagamo ang ginahimo nila nga ulipon, nga bisan pinggan nila, ginabutang lang sa lababo. Si Rika iya, kay wala gid nagalin sa akon, ako ang nagaugtas, kay tama man katamaran. Uyon niya, suguon mo lang, babantay sa hospital. Manindahan, kag kun ano pa, kay ina, abtik si Rika. Pero kung sa balay, nagaugtas ako, kay bisan ni ginabatsyag ako, mabangon ako, buksan ko ang kaldero, wala sang unod. Bisan nagakurog ako, ginaantos ko para makatigang ako. Pero sang naluto, una pa si Rika sukad. Ginambalan ko siya. Balan mo nga alas 12 na, wala ka nagtigang anay. Anay nga nagtigang ako, makaon ka man lang. Inday, abi ko, kaginatipan ko sila sang maayo, kung magtigulang ako, ulik doon Manila ako. Gali, kay nagsala ako. Kay bisan hibalan ni Rika, nasang temprano pa, dugay ako, nga nagabalik sa CR, pero naglakat gid siya. Nagtanaw sang basket sa Durangan. Duha lang kami ni JJ. Sang alas 10 na sang gabi, nagpalangluya na ako, sige lang ang inom ko sang tubig. Sang ulihi, nagbangon ako kay makadto ako sa CR. Daw hindi ko na madala ang akong tiil. Mayo gani, nag-abot si Agot kag si Rika. Hambal ko kay Rika, dali ako tubi nga labaab, kag sudli ang akong tubian sang ininit, kay ibutang ko sa akong tiil. Kagindalan man ako ni Rika. Hambal ko pagid, hatagi ako sang sulukahan ko, kag iduhol sa ako ng balanyos. Inday, nagakalurog na ako, pero sige lang ang pangamuyo ko sa mahal nga Diyos. Nga hindi lang ako ma-hospital, kay wala sang maatipan kay JJ. Inday, habi mo, tapos kusuka, natulugan ako. Pag mata ko, ayo na ako. Wala na nagasakit ang tiyan ko.
kay nagpasalamat gid ako sa mahal nga Dios kay nag-ayo ako. Inday isa paggid kaadlaw, nagsakit ang ulo ko, kag ginabarukoy ako sang ubo. Ginbaklan ako ni agot sang bulong, kag ginumpisahan ko inom. Sang natapos na ang isa ka semana, pero sige gihapon ang barukoy ko sang ubo, ginhambalan ako ni T. Lola, pakonsulta ka na lang sa doktor. Sabat ko, kung mapakonsulta ako, kung may reseta, anong ibakal ko? Kagintawagan niya si nanay niya, hambal niya nay. Si Lola ginabarukoy sang ubo. Ginambalan ko siya pakonsulta pero wala ko na siya kwarta. Sabat ni nanay niya, hambali si Lola mo nga mapakonsulta. Hambali si Princess nga makuha kay babae 1,000 kay Lola mo. Inday, sa sentro lang ako napakonsulta, kaginatagan lang ako sang bulong. Pag-abot ko sa balay, dayon ko inom. Ang ginuna ko, ang sa ubo, sunod, antibiotic. Abaw, tama, agid kapait, nga bisan damo na nga tubig ang gininom ko, ara gihapon ang pait sa tutunlan ko. Ang ginhimo ko, nagakaon ako sang kalamay. Hamba ko sa mga apo ko, ang bulong ko daw hilo, tama gid kapait. Pero inday, ginsigi ko gihapon kay inom. Kay hambal ko, basta maayo lang ako. Sang isa na lang kabilog, hindi ko natani pag-imnon, pero hambal ko, nainom ko gani ang 20, ini nga isa na lang, kagin-inom ko gid. Sang alas 10 na, nagbangon ako kag magsali sang inom, kay tama gid kapait ang akon nga tutunlan. Sigi ang lakat-lakat ko sa sulod sang balay, sigi ang salod ko sang akon laway nga do hindi mabugto. Pero wala ako gid pagpukawas si agot kag Rika. Alas 4 na ako nagbalik sa paghigda. Subong inday, wala na gid ako ginubo. Salamat gid sa mahal nga Dios. Subong duha na lang kami ni JJ ang nagatulog sa kwarto kay si Rika sa Iloilo. Inday, may istorya pagid ako, parte sa ulan. Sang gabi sinatapos rosaryo, nagtulog ako. Sang kaagahon na, nakabatsyag ako sang tugnaw, ginbutong ko ang habol. Ay sus, basa! Nanaog ako sa katre, tagadapa-dapa na ang tubi. Dayon kugwa, tawag ko si agot, hamba ko agot, bangon ka na. Kag panguhaa ang mga gamit mo sa dalom katre, ipanungtong sa lamesa. Balan mo inday, nubo ang flooring sa akong balay, kontra sa sagwa. Kag nagdesisyon ako, hambal ko kay agot, kung mag-abot ang allowance ko kay Angga, ang kusina lang ang unahon ko tambak, kag amo ang pag-flooring. Agosto 2, ginhatag ni Jay sa akon ang allowance namo ni Loloya. Kag nagbakal ako bugas, tunga sa sako, kag duha ka bags nga semento. Kag naglibog ang ulo ko, kay taas ang talambakan. Ang ginhimo ko, ang kanal nga naulian na sang duta, akon ginkanalan para makuha ko ang duta. Abi mo, balde kag pala ang ginagamit ko, pero ginatanaw lang ako sang akon mga apo, kag balde pa ang akon ginahakutan. Sa nakita ako sang subang ni Ki nga 11 anyos, hambal ni Lola, di mo ina ginadala? Sabat ko, didto sa kusina. Buligan ko ikaw, Lola. Hambal ko, wala na balde. Kag nagkuha siya sang sako, kag sudlan sang duta, kag pasanon niya. Inday, abi mo, damo pang iyadala sang sa akon. Gani duha lang kaadlaw, napuno na ang akon talambakan. Inday, sa kadamo sang apo ko, wala gid sang nagbulig sa akon. Ang apo ko pa sa tuhod, amo ang nakabulig sa akon. Si Wawi, ginalantaw ya lang ako, amo mansi ko. Inday, amo bala ini, ang padya ko sa pagpulaw bugtaw kung magmasakit sila? Kung maghiggo ang isa sa ila, bisan nagakaon ako, ahat ko bayaan para maatipan ko lang. Subong kay dalag ko na sila, baliwala lang ako sa ila. Kay lolo nila, kung wala na sila bukbok nga lulutuon, aga pa masikad lolo nila para makabakal bugas kay ipabukbok para may didion sila nga apat. Inday, mamangkot lang ako sa imo. Katungdanan ko ba lang at ipanon si JJ? Kay ang magulang niya nga si Janine,
Kinpadulong niko kay Adeb para si mamaya ang mapaeskwela sa iya. So inday, diri ko lang tapuson ang kasaysayan sa akon kabuhi. Madamo yun nga salamat sa pagbasa mo. Ang matinahuron, Lola Rose, sang Tigbawan. Well, Lola Rose, kung akong imo nga pamangkoton, kung katungdanan mo bala, ang sabat ko dira, hindi mo inaobligasyon. Kaya nga aman, may mga ginikanan na iya, ang mga bata nga ina. Dapat, obligasyon sa ilang nga mga ginikanan. Ang magpadako, magbatiti, magpaeskwela sa ilang nga mga kabataan. Not unless you would want to help. Kag you would want to help 100% nga hugot sa imo tagipusoon ang imo nga pagbulig nga wala ikaw sa ginapaabot nga balik. No, di ba? Kay kung naga-expect ikaw, dako man ang imo nga frustration. Kung hindi matabo ang imo nga gina-expectar, like subong, nagasakit ng imo nga buot, nga siling mo after all those things, kapag ginpanghimo mo para sa ila, pagpulabugtaw mo sa ila, pag-atipan mo sa ila, pagbatiti mo sa ila, hindi man lang gani sila makabulig sa imo, no? Sa mga ulobrahon. Well, we do not know. Basta sa ulihin, no? Kung mag-mature ina sila, kung sangkad ng ilang mga kaisipan, kag madumduman ng Manila, no? Ang tanan nga mga kaayo, nga ihimo mo sa ila. Well, who knows? Hindi bala? Kay kung kaayo ang imo nga ginahatag, laban-laban, kaayo man ang ibalik sa imo. Maybe for now, no? Because hindi pagid, wala pagid sang maturity sa ila, kag may ara gid man nga mga kabataan, no? Nga do kabudlay, gid maghulag. Daw, gapilit lang ang likod permi sa bangko. Daw, hindi na makatindog, much more nga makabulig, makahatag bulig sa mga tigulang akaangay sa imo, no? Nga ilang lola. Pero sige lang, for as long as makaya mo, kag gusto mo pa, no, nga magbulig, just help. Even if others won't. Di ba? May mo sila ang hambalanon. Be honest, even if others cannot. Tapos, just give love, even if others cannot give love. Do goodness, even if others cannot do goodness. So those things, no, ang aton lang panumdumon. And sa liwat, sa nasiling ko na, kung nakapuy ka na, kag do hindi mo na kaya, kahit may edad ka naman, nga ikaw pa ang naga-take charge ang imo nga mga apo, hindi lang isa, hindi lang duha, kundi madamo sila, well, obligaron mo ya ang imo mga bata, ang mga ginikanan, sang sina nga mga kabataan. It's their responsibilities. Okay? Kung luyag mo man yan, nga magatiban sa ila, that should come, no, from your heart, with all the willingness from your heart, nga luyag mo, magbulig sa imong mga apo. And I'm sure, kung makita mo na sila, nga may makinahanglan sila, makita mo na sila, nga need nila sang pagkaon, hindi mo gid na sila matikis, kiti mga apo mo ina sila. Ano gani? Basta apo na, ay kulang ka pa sa tubig, kag mag-water. But anyway, sige lang, Lola Rose, just continue, no? Doing goodness, giving kindness sa imong mga apo. And who knows, sa ulihi, di ba, makarealize sila. Kad they can also give back those love, those kindness, those goodness nga imong ginhatag sa ila. But most importantly, hindi lang gid mag-expect para ang imong frustration hindi man the same kadako sa imong expectation. Anyway, salamat gid sa liwat. It is now 53 minutes after 2 o'clock. Magapanambalik ng KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radio gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies.
Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sa... May short story diri si Nanay Del, so diretsohan na lang, my dearest Tita Regine. All Bombo staff, KLP classmates, mga avid listeners, a pleasant day gid sa inyo tanan. And I have here several stories to be developed, but I grasp this opportunity, the most awaited SONA of our President Ferdinand Marcos Jr., the President of our beloved Philippines. Excited gid ako upon knowing nga July 22, 2024 at 4 p.m. ang ato nga Presidente magahatag sang iya nga third SONA, State of the Nation Address. So naghahanda gid ako for the said occasion. Gin-request ko ang hinablos ko nga please buksan niya ang TV. Naggapong ko ako sa atubang sang TV with all needed things for me. Number 1, 2 black ball pens. Number 2, whole pad paper. Number 3, a glass with warm water. And number 4, a piece of ripe lakatan banana. Grabe. In the reg, everything was set. Ako nga 90 and a half years old, daw ako ang makuha civil service exam. Ang iba niya mga miyembros ng household, daw less interested how. So I said to them, hala, no effort, no result. Kadlaw lang sila in the reg. At 4 p.m., entrance of the President of the Philippines sa Batasan Complex. It's quite a distance to reach his own seat. Ang SONA nag-umpisa with the pambansang awit sang isa ka young, beautiful lady, medyo chubby in blue gown. She has a nice voice. Next, Nation's Prayer, contributed by different religious sectors, and the address proper of our President, ang iya nga ika-third SONA. In the reg, sometimes matag pamatian ko, at other times, pigado na, nagaburun pa ang panulo ko. Matag lang sa akon inday ang standing ovation, ang Filipiniana attire sa mga ladies, but I'm still fortunate to witness this third SONA of our President. Ang first gintalakay amo ang sa agriculture. He enumerated it religiously. He enumerates many na urot kung nabalon ko kaon inday. If it gave me interest, I jot it down. That educational reform through technology. Teachers must be patient and competent. No teacher, public school teacher will retire na teacher 1 lamang. Oh, my dear teachers, congrats and be inspired. In the reg, these are all I can share. Nagasakit na ang mata ko. In the last important item, our President declared, effective today, all pogos are banned. Yes, yes. That's perfectly excellent, Mr. President. Thank you. Yes, sir. You saved Iloilo and our country, the Philippines. Salamat. So overall, ang SONA has 2 standing ovations, 125 claps, 1 hour, 22 minutes deliverance. In the reg, nagtulo gid ang luha ko sa last sentence niya.
Lagi po nating mahalin ang Pilipinas. Lagi po nating mahalin ang Pilipinas. So Inday, how loving is our President. Mabuhay kayo, sir. Mabuhay ang Pilipinas. God bless you and your family. Inday Regine, salamat gid for reading. God bless you and your family. And Inday Reg, how fortunate am I to witness that third SONA. Thanks, dear Lord. Nanay Del, Sangzaraga. Marami lang kay Nanay Del, no? As in kapanipon, gid siya yung mga beautiful memories. So that's one thing that she loves to do. So she took the chance nga may chance pa siya yan, no? Nga mapamatian atong third SONA. 90 and a half years old na siya. And way kita kabalo, no? But who knows, basi damo pagid nga mga SONAs ang imo pa nga ma-experience. Hindi bala, Nanay Del? So we continue praying for long life para sa imo. Ako gani amo man na, no? Sang ang mga kids daw gagmay pa to sang una. Like kung may mga dalagko nga mga world events, I let them watch sa TV because this is ko history unfolding right before your eyes. So dapat be a witness. Dapat makita nyo gid ini, no? Para nga sa ulihi may istoryaman ka mo nga ay yes, oo, bisan wala ko to pero na witness ko gid ina sa TV, sa radyo, hindi bala. So it's all worth it. Kag for our own personal enhancement and for our own personal development, for our own mga knowledge and information. Diba? Sige na, Del, kabay damo pagid, no? Nga mga events, nga luyag mo gali, no? Nga ma-experience mo pa sa imong kabuhi. Mga kabombo, magasunod na si Tuyang Ermitanya, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. And of course, I cannot go without first, again, inviting you to share your stories. Dali sa KLP, liyog na lang email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon and ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Last call para sa kay Toto sa probinsya sa Iloilo. I hope ma-open mo ang imo nga email and mabasa mo ang akon nga gin-email dira kag maka-reply back ikaw sa akon. Para mabalaan ta, no? If you can make it tomorrow or kung hindi kaya. Sige, sir, kabay pa, ha? Nga maka-reply ikaw sa akon nga email. So, I'll be with you again tomorrow, mga kabombo. With or without Toto, padayon kita sa pagdulong sa sininga palatuntunan. Kung wala siya, mabasa kita more stories para sa inyo. But it would be good kung aragin siya. So, Toto, kabay pa, ha? You would be with us tomorrow. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon ninyo lagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.